Mobil. Yes. Mobil. Aallartippugut. Aluukkut. Unnummut aallakaatitseqqilaarniarpugut. Alianaalaarluta. Pingasunngorneq. Aammaluunniit ullut qulinngulerpagut immaqa ila kingullermik aallakaatitsigattali. Pissulapaarnikuuvugut. Taanna. Aamma pisoqataasut ilagivaat. Suu. Ataatsimeersuartussaanerput qaavatigut upputigalugu Inatsisartunilu. Taamaappoq. Suliaqalaavissorpugut. Suu. Nå, tamassinnut malinnaasunut tikilluaritsi pisarnitsitut. Suminngaanniit malinnaanerlusi aammalu taggerusutasi taggerniarsigit. Unalu livernerput delerusukkussiuk amerlanernut aamma apuunniassammat tassa takannarujussuaq. Iluaqutigivaa taamatut delerigaangassi qulakkeersinnaasaratsigu immaqa allatut isumallit aamma malinnaasinnaanissaannik periarfissiisaratta. Taamaammat nuannertaqaaq aamma partiini allaneersut, immaqa partiini allanut illersuisut akuuleraangata qulakkeerniartaratsigit aamma taakku isumaat, ilaatigut isumaannaasarpoq tunngavilersunngikkaluarlutik kisianni illersuerusuttarneq aamma iluaqutaasarami tamatsinnut oqaloqatiginnikkut. Taanna malunnartarpoq. Taamaammat suminngaanniit malinnaanersusi delerusukkussiuk, taggerusukkussigit, iluassaqaaq. Unnummut aallakaatitsivugut Naleqqap uanga Jensip Facebookiatigut aammalu YouTubeikkut aallakaatitsilluta. Taamaammat apeqquteqaraangassi ilaatigut tamaasa inuit tamarmik malinnaasut takusinnaaneq ajorpaat apeqqutaammat suminngaanniit malinnaanersut. Taamaammat nuisinniartarumaarpagut uani skærmikkut apeqqutit pissanganartut arlaannik nuissagaluarpata. Taamaasilluta immaqa tikilluaqqusilaarluta unnummut oqaluuserisassaq. Taamatut immaqa taalaaraanni takkajaalaajuvoq. Tassami pisoqaqangaatsiarnikuugami Jens. Taamaappoq. Tassa ila unnummi eqqartorusutagut arlaqarput utoqqarnut tunngasut aaqqiivigineersaarneqarnerat taama uanga taarusupparput. Tassami uanga tamaviaarluta naalakkersuisooqataaleratta qineqqusaarutaajuarsimasut utoqqalinersiat qaffanneqarnissaat, qallunaat nunaanni nalimmassarneqarnissaat, aappaagu isertitaa apeqqutaajunnaarlutik inissiinissaq. Akit qaffakkiartuinnavinnerata malinnaaffigineqalernissaat. Taannalu ukiut siulleq alloriarfik siulleq taallugu januaarip aallaqqaataaninngaanniit tuutilertussaagaluaq pilluta juulip aallaqqaataani inissinnikuuarput. Tukattorujussuarmik aallartinnikuuvoq. Boligsikringimut suliareqqaarniassammassuk upernaakkut. Taannalu takkutinngitsoorluni. Taamaammat ila inussiarnersumik kamaffiginikuuagut, suleqatigut taamani. Utoqqaat taamatut suusupalatiginngitsoqarnerat boligsikring aaqqinnagu inissinnerat. Kiisa ukiut nutaat aamma aallarteqqipput naalakkersuisooqataaginnarput suli aaqqinngitsoq. Taama. Ullumi inatsisaa naggataat aaqqipparput tassa akit qaffakkiartornerat qaammammut maannakkut januaariminngaanniit 118 kroniuvoq. Taava utoqqarnut alloriarneq siullertut taasarput 9000 ukiumut, tassa qaammammut 470 kroner kileraarut peernagu. Taama taalluaannaraanni ila imaluunniit boligsikringi nalimmassarnagu inissiffiuvoq. Kisianni tassa alloriarfik siulliugaluarpoq. Taamaammat neriulluarsimasorujussuugaluarpugut ila utoqqaat kiisami aaqqiiffigineqalersut tassami siumut. Taamanikkut eqqartuigatta qaqilerigatta oqalukkami. Utoqqalinersiat aamma malinnaatilimmik qaffattariaqartut minnerpaamik 10.000 tigusalertariaqaraat. Taamaammat uagut tamaviaarnerput naalakkersuisooqataalermat utoqqarnut kiisami aaqqiigasuarneq inissinneqarnera neriuallaatigisorujussuugaluarparput. Kisianni tammaqqippoq naasut tamarmik. Suu. Nalunaarusiorneq misissuineq. Aamma aningaasanut inatsisissamut isumaqatiginninniaratta tusagassiuutitigut KNR-imut aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami siulittaasoq Hans Peter Paulsen, qulequtaq pingasut pingaarnerpaamik aningaasanut inatsimmik ilaasariaqartaavaat. Utoqqaat malinnaatilimmik utoqqalinersiat qaffanneqassasut, skatti appartinneqassasoq, suliffissaaleqisut apparsarneqassasut ingammik, sumiiffiit ilaanni suliffissaaleqineq annertuumik apparsarneqarput. Ataaserluunniit angusaqarfiginngilaat tupinnartorujussuuvoq ila. Uanga tupigaara partiit taama angitigisoq. Angusaqarsinnaajunnaarluni inisseqqanera, uagut sisamaannaalluta angusaqartaarluta pulaartorneqarnikooqaagut inissittaratta immaqa aamma taakkuninngaanniit ajornarnerugatta anissikkaat taakku ajornannginnerummat immaqa issiaviit kissalaartut aamma iluatigerpasikkaat malunnarami issiaannarpoq. Kisianni utoqqarnut maannakkut upernaamik saqqummerpaat taamaallaat nalunaarusiorlugu qulaajaaffiginissaa. Qanoq aaqqiisoqarsinnaanersoq atorfinittalu miloriutiinnarlugu uffa paasissutissat tamaavisa pigigipput. Taamaammat utoqqarnut taamatut mittatiginnittuarneq oqaatsit kusassakka timitaqanngitsut utikajaarneqarnerat. Uagut soorunami quarsaarutigirujussuarparput. Uagut upernaamik uani qaqippara. Aamma Marianne Paviassen qaqippaa, Inuit Ataqatigiinni marluulluta qaqipparput, aappaasup isertitaa peqqutaatinnagit pisartagaqartariaqartut. Naalakkersuisut aammami Siumukkut taama nipeqarput. Aappaagumut nalunaarusiorlutik inisseqqaarusukkaluarpaat qulaajaallutik. Kisianni uanga aappaagumut utaqqinianngilagut januaarip aallaqqaataa tamaviaarutigaarput aaqqiinissaq. Inuit 1600 missaanni taamatut atugaqarput aappariit. Allaat ilaa qimariaannaallutik ilaa inissittarput ilaa qimattarlutik. Aningaasatigut artukkeramik taamaammat imaannaanngitsorujussuuvoq. Aamma inuit naligiinnginnerani toqqammavilersuaq assigiinngitsorpassuit atorlugit angusaqarlutik inissippugut. Taamaammat utoqqarnut oqartuartaarneq qimallugu anguniakkat kusanaqisut atuaqattaarunnaarlugit aningaasaninnut timitaliinissaat tassa piffissanngorpoq, tassa taanna tamaviaarutigeqattaarparput. Taama naatsunnguamik immaqa oqaluttuarilaaraanni. Ila sunaveersaarnerat taava susimanerput, timitaliinerput. Siumut maannakkut 1 kronimilluunniit. Taqila Arne Broberg aammalu qanoq allaqqasoq Ulla Bach, apeqqutinik ikkussuilereerpusi suli piareersimallaanngillugu apeqqutinik tigusinissatsinnut, qarasaasiaq aqullugu taava nuisittartussaagatsigit. Suu. Apeqqutit tigussagut, Pilutaq, tigussagut tamakkua. Una pingaartortaa immaqa uanga taapallalaarusuppara malunnartorujuugami immaqa eqqarsarsimagaluartut, Siumukkut uagut asuli oqarluartaaginnartutut tuut. Immaqa eqqarsarsimagaluartut aningaasalersorsinnaanngikkigut Naleqqamiit siunnersuutigut. Suu. Taamaammat ilaarluta, qaangerniaraluarluta, oqariartuuteqarnikut nammineq timitalersinnaanagu. Kisianni aamma ukiorpassuunnguamik qineqqusaarutigeqattaarlugit. Suu. Qinigaassutigisarlugit, partiit allaat inerpaanngortarlutik. Suu. Kisianni aaqqinngisaannut maannakkut aamma. Ila taavalu 21 ilaasortaqarpat taava tunuartitaagaluarpoq IA-mi. Suu. Tassa 65% tungaanut tuniliaqutigivaat. Taamaammat. Pilutallu una aamma oqaasertaliinnerugunaraluarpoq. Immaqa una pingaartorujuugaluarpoq aamma taassallugu misissugassartaqanngilaq. Nalunngilagut suut kingunerissagaat, suut aaqqittariaqarnersut, taavalu qanoq aningaasalersussanersut uagut siunnersuuteqaqattaarnikuugaluarpugut, atorumaneqanngilaq massakkumut immaqaana suna arlaat utaqqigaluarnerpaat, naluara illassanik qanoq takorluuinersut sooq. Tassami Pilutap Lennartip torrallalluinnarlugu ila oqaasertalerpaa soorunami utoqqarnut tunngaviit taama sivitsorsarneqartartigisut. Suu. Allat en to tre aaqqinneqartarput mittarfissuit milliardit naleqartut imaaliallaannaq aaqqinneqartarput. Suu. Aamma unnuaannaq aqagu kullaak suliartortarpugut akitsuuterparujussuit inatsisiliorlugit eqqunneqalersut. Suu. Inuit kaasarfiininngaanniit aallartoqarniaraangat ajornanngitsuararsuarmik inatsisiliortoqarsinnaavoq kisianni utoqqaat. Ilumoorpoq taanna tupinnartorujussuuvoq, ualunnut kiisa oqartalerpugut soorunami utoqqaat piareeriffigineqaannartut. Suu. Qineqqusaaqqileruttaasi ila qineqqusaarutigeqqissavaat taamannaana. Taanna ornipparput. Suu, malunnarpoq. Alloriarneq affaa pinaveerpaat. Suu. Siumukkut tusagassiuutinut oqaqattaarpoq aaqqissuagut utoqqaat aaqqittariaqarput. Kisianni timitaqanngillat. Taavalu immaqa soorlu Erik Larsen, uagut takusinnaannginnatsigu kimut kommentariunersoq kisianni ilaasa immaqa isumaliortarunarami aamma uagut kusassaasartugut. Immaqa amerlanerit uagutsinnut malinnaasarnikut sivisuumik nalugunanngilaat toqqaannartorujorujummik uagut oqariartuutigisarigut taavalu kukkusimagaangatta nassuerutigisarlutigit. Uanga kusanartutut taasinnaanngilara partiit allat akisinnaanngitsut uparuartoriga. Suu. Kusanaatsorujussuuvoq iliuuserisarput. Suu. Aamma taamaaliortariaqarsimavugut utoqqaat qineqqusaarutaajuaannarmata. Pissuserput kusananngitsuuvoq kusassaanerunngilaq. Suu. Kisianni uagut timitalersuinerput naalakkersuisooqataallatsiarnitsinni toqqammavilersuutigivarput aningaasaliigatta anguniakkanik pappiliamik kusanartorsuarmik allassimaannarnagit kusanartunik. Tassa taanna kusanartuliorneq timitaqanngitsut oqaatsit. Suu. Uagut kusanartuliornata maannakkut pavani angusaqarniarsarinerput utoqqaat qineqqusaarutigeqqinnginniassammata oqarpugut. Taanna kusassaarinerunngilaq. Soorunami una qamittoq. Suu. Nå. Sugaluartormita immaqa pauseskærmileraluartoq. Ja. Tassa naamik una uanga aamma pivara taamatut oqaatigisaanut tunngatillugu ila, malunnartumik arlallit uani naamik qanortoq ileqqorissaarniarsarisukassaagaluartungaanut partiinut allanut. Kisianni inersuarmi tunngavilersortarpugut uagut. Suu. Tigussaasunik naalakkersuisut kisitsisit pigisaat, naalakkersuisooqatigiit kisitsisit pigisaat, partiit allat pigisaat kisitsisit. Suu. Kisiannili inersuarmi pigaangatta soorlu allarluinnarmi nunarsuarmi inuusut. Assersuutigalugu, utoqqalinersiutinik tunngatillugu. Taanna nalunngereerparput qanoq akeqassanersoq aaqqiinissaq. Suu. Alloriarneq siullertut taavarput ukiup affaani 15 millionit. Suu. Taanna ingaasiliivugut 30 millioninik. Suu. Tassami kisimiilluta sisamaannaalluta taanna angusinnaanngilarput. Inuit Ataqatigiit peqatigalugu anguarput. Suu. Kisianni oqitsuinnaanngilaq taassuma orninnera. Tassami piumanngitsorujuugamik. Suu. Aamma aappaasup isertitassaa suliarimaaripput taakkartorneqarpoq. Aamma ilutsinni eqqartortaratsigu ilaasortaqataasa ilaasa qaqeqattaavarput uanga siunnersuutinnut assingusumik siunnersuutigivaa. Aappaasoq. Tupinnanngitsumik. Aappaasoq. Ila tassa aamma iluminni. Suu. Nammineq ilaqarput, piaartumik aaqqerusuttunik naalakkersuisunut utaqqisinnaajunnaartunik taama oqaatigilluaannaraanni. Taavalu immaqa amerlanerit immaqa qanoq oqassuunga. Immaqa una aamma eqqarsaatigineq ajorpaat uagut uanga sualummik, Inuit Ataqatigiuppata Siumukkuuppataluunniit isornartorsiuigaangama qinersisartuit pinngilakka. Sineriammi najugallit pinngilakka. Tassa taanna taamaappoq. Qinigaannukku timitalerniarsarigaangamik allamorujussuaq saattarnerat tassa taanna taasartagarput ila marlunnik oqaqarneq. Qinersisartuminnut una aaqqinniarparput taaqattaariarlugu piffissanngoraangat iliuuseqassanatik. Tassami pauni eqqartuigatta, oqaaseq sakkortuutaartuaq atorpara. Ila salloqittaaneq, upakaatitsineq. Suu. Ila kisianni Demokraatit taakku ileqqorissaarnerulaartarami uatsinnut marlunnik oqaqarneq ersersippaat, taanna nalunaarusiarineqarnissaa atorfinitta suliakkerpaat, tapaassutit tamaavisa pigivagut. Suu. Kisianni atorfinitta qulaajartikkusuppaat qanoq aaqqissinnaanerippput. Suu. Uagut qanoq nammineq aaqqinnissaa tikkuareernikuuarput. Suu. Ersarissorujussuarmik aamma akeqarpoq. Maannakkut utoqqaat uani kisitsisit statistikkimi qiviarutsigit. Suu. 3943-upput. Taava siusinaartumik soraarnerusutsiaqartut 2408-pput. Taava tappavani aamma oqaatigineqaqattaartoq. Inuit Ataqatigiit oqaaseqartut assikimnit naarup oqaatigut utoqqaat amerliartuinnavittussaagami siunissamut. Taamaammat akisussaassuseqartumik tunissuteqaannarlutik inissiinnarnata. Taanna piareersimaffigisariaqaripput. Uagut oqarpunga taamatut salloqittaajunnaartoqartariaqartoq. Amerligallaannartussanukua. Inunngorsimasut 66 tikillugu taakku utoqqaliortulerpata, qilaava qulaani tikeriarlugu 6000 missaaniilissapput. Maannakkut 4000 missaaniittut. Taava sukkasoorujussuarmik 5000-inik paqqittussaapput ukiut ingerlaneranni. Suu. Taamaammat amerliartuinnaavittussaanngitsut amerlilaartussanukua taava pilersuisut nikingalaarnerat inunngorsimasut ikinnerunerat peqqutigalugu nikingalaarneqarnissaa tassa taanna aaqqitassaq. Aamma oqartoqartarpoq inuit namminneq akiliiqataasariaqartut utoqqalinersiaminnut. Tassa uanga taanna ajorinngilara taamaammat inuit skatsertartut. Suu. Inuunertik tamaat ukiut 40 sinnerlugillutik sulisarput. Peqqinnissaqarfik, atuarfik, allallu akilersorneqarniassammat aamma utoqqalinersiatik ilanngullugit akilersornikuuaat. Taamaammat qaavatigut 10 procentimik, 44 procentimik akilisariaqartoq 10 procentimik orisiat ilanngartarnerat qaavatigut skatsiuvoq. Qanorluunniit kusassartigigaluarluni taanna ilumoorpoq. Inuit kisianni akissaqanngillat 10 procentimik akileeqqinnerunissaminnik aamma oqaatigineqaqattaarpoq allaat inuit ilaasa illortik qaavat tuniniarlugu inissereersimapput. Aali aatsaat 8 procentimik tikittugut. Aali pauserternikuugipput 51 procentimik skattekorteqartalermata inuit. Qimataasimanerat akiitsunngorsimasaat Skattedirektoratimi pinikuusoq 44 procentiminngaanniit 7 procent amigaatigisaat ilannguteriarlutik 10 procent orisiat peertarluni soorunami inuit akissaqanngikkaluaqilik. Suu. Tassami aamma aatsaat Erik Larsen tarrikkami Siumunngooq pisuutittarapput, ilumooqqissaanngilaq. Siumut pisuutinneq ajorparput. Kisianni Siumut nivinngartarparput marlunnik oqaqartarneranut. Suu. Tassami Siumut pimoorussiiniarpat uagut peqataasarniarluta oqarnikuuvugut. Kisianni timitalersuinertaat tikinneq ajoraat. Tassami uagut aamma siumut peqataanngippat angusaqarsinnaanngilagut. Tassa taanna. 14-inngussaavut, Atassut pinngitsuuinnarmut toqqarneq aamma illersuisinngilaagut. Demokraatit aamma taamaaliornikuupput. Suu. Taamaammat Siumut pisuunani inississaguni, oqaatsit kusanartorujussuarmik makku taakkartukkat tamaasa allanngorlugit pigisagut. Suu. Pimoorutissagunut oqaasiinnaassanngippat. Taava pisuutinneqassanngilaq. Kisianni taanna qaangereerparput. Kisianni oqaasiinnaapput. Tassa oqaasiinnanngornerani pigipput. Suu, suu. Aningaasami inatsisissamut 23-mut pinngitsuuinnarni qaffattariaqartut, pingaarnerpaat pingasuinnaat taavaat angunngilaat. Taavalu nuannaarutissaani, Siumumi illersuisuulluni aamma nuannerunarami tusassillugu una. Tassami Siumut kisiat pinngilarput. Inuit Ataqatigiit partiit anginersaat aamma iliuuseqarumanngillat. Siumut kisiartaanngilaq. Tassami utoqqarnut pilersaarusiorsupput qanoq iliuusissamik. Tassami atorfinitta atorfinitta qanoq siunnersuuteqassanersoq utaqqeqqaarusuppaat. Kiitsisut tamaviisa pigalugit. Nalunaarusiat partiiat ataaseq oqarneratut. Tassami. Kisianni tassa qaammaasaqarlutik, aalajangeerusunnerarlutik oqarnikuupput taanna ataqqivara. Suu. Kisiannili paasissutissat tamaasa pigereerpagut. Taanna eqqumiigilaartarippugut taava sooq ingerlaqqinneq ajornersoq. Kisianni aamma paasivara ataasiaannarnata aamma tusarnikuuvugut ila toqqorusuttaraat aaqqiinissat qinersileraanni aatsaat qinersineq tassani qallippat, qinersineq qallippat taava aatsaat tassani. Imaluunniit qinersineq taama tuutilersussamik. Suu. Taavalu soorlu uani utoqqarnut tunngatillugu aningaasalersornissaanni siunnersuuteqarpugut tigussaasumik. Suu. Aqagumiit aningaasalersorsinnaallugu allaat uani naaperiaammata Siumukkut timitaleriliinaveersaalaaraluarnerat atorluaratsigu oqarlutalu ajunngilaq aningaasalersinnaagutsigu akuerissagussiuk uani aningaasaliiniarnerput sumiinngaanniissanersut juulip aallaqqaataani aaqqissinnaavarput. Tassa. Kisianni ajoraluartumik ima, tassani tassani aappaasoq piuila. Suu, suu. Suu. Aappaasoq maannakkut suliarput. Maannakkut suliarput, suu. Tassa 24 aatsaat misissueqqariarluta saqqummeerusukkami. Suu. Uagullu januaariminngaanniit atuutikkusupparput aamma Marianne Paaviassen qujanartumik aamma taanna taperserpaa januaariminngaanniit atuuttariaqartoq. Suu. Inuit Ataqatigiinninngaanniit taanna ilungersortukassiaruvoq. Suu. Kisianni pissanganarpoq Siumukkut aamma uani anguniagaani ilaavoq. Tassuuna ersaralluinnaqqilersaartumik aamma utoqqalinersiat siusinaarluni tigusartakkat aapparisap isertitaa sanilliullugit ilanngussuunneqarsinnaajunnaassasoq tassami ataqqinnissuseqartumik namminiussuseqartumillu inuup inuunissaa innarlerneqassanngilaq. Tassa tunniunneqartarnissaa tamakkiisumik tamaviisa siorna ukiami oqaatigigaluarpaat. Taamaammat maannakkut siunnersuuteqaratta nammineq siunnersuutigereeramikku aasiit tapersinngilaat. Anguniagaanillu utikajaartuarluni. Kisianni una anguniagaq ila nutaajunnginnama utoqqarnut tunngasoq 18-imik qinigaagatta. Suu. Qineqqusaarutaasorujussuugami taanna sioqqullugu 18-imik qineqqusaarusaarput. Taamaammat sukangasoorujussuarmik ila taanna malersornikuuarput. Suu. Paasissutissat tamaviisa piumanikuuagut. Tuniorarnikuuaatigut atorfinittat kisitsisit qassiussuna tamaat pinikuuagut. Nikilaarnerit qanoq naleqassanersut. Taamaammat aningaasat suminngaanniit aaneqarsinnaasut tikkuariaannaapput. Paasissutissat tamaviisa pigivagut. Suu. Inatsisitaajunnik aaqqiinnartussat. Taamaammat 21-mi qinigaaqqikkatta uagut naalakkersuisooqataaleratta aningaasamut inatsisit siulliit suliarinermut oqarpugut una pinngitsuuinnani siulliit ilagissavaat. Suu. Qineqqusaarutaaqqissanngillat atugaat ilungersunartut. Inuunertik naallugu tamaviaareerlutik naammanngitsumik atugarliorlutik inuunerat uagut isiginngitsuusaarsinnaannginnatut aap akeqarpoq. Akisuvoq kisianni ataqqinninnerusumik pinissarput taakku qujaffiginissaat taamatut uagut nunarput ila siuarsarsimanerup taakku sulisimanngitsigippata nunarput taama siuarsimatigissanngikkaluarpoq. Taakkulu sulimmata nunarput siuariartupilornikuusoq. Suu. Taavalu immaqa ingerlaqqilaarutta unnummut oqaluusereerusutatsinni ikkussilaarnikuugatta immaqa naannerulaamik sammilaartariaqassagut taava apeqqutit tigoqqarnerulaarlugit. Ila. Malunnarami apeqquteqarusullattaasut inuit. Pinngitsaaliissummik katersisussaatilaarneq utoqqalersiutinik. Immikkoortoq 141-ma? 117. Naamik, uanga siunnersuutiginikuusara. 141 siunnersuutiginikuugat. Suu. Oktoberip sisamaani siorna qaqinnikuugat. Suu. Tassani qaqippara pinngitsaaliissummik katersisussaatitaanerup atoqunnaarsinneqarnissaa. Suu. Inuit Ataqatigiit Siumullu itigartippaat. Suu. Toqqaannaq. Suu. Taavalu massakkut immikkoortoq 117 qaqinneqarluni. Dorisip misissorneqarnissaa, nalunaarusiorneqarnissaa. Suu. Allalu uagut tusarnaat ajorlutigu, unitsinniarsarissoorput, ima qanoq nipeqakujuttarnerput, Paasissanigit perusuttut aasiit. Immaqaakua assigiilaaleraluttuinnartut immaqa taakku partiianni inerit marluk paasissanik perusuinnaavissut. Aalajangiinissaminnut. Tassami paasissutissat sunaana perusukkaat. Maannakkut paasivarput. Kisitsisit uagut siunnersuuteqaratta tamarmik ilaanngikkallarmata. 6 millionit missaanni naalakkersuisut akinnikuupput. 6 millionit missaanni naleqassasoq. Kisianni maannakkut siusinaartumut toqqalinersiaqartut tamarmik ilanngukkaanni 1600 missaaniipput aappaasoq assai nupparujorujussuit taanna qaani tusarsaapput. Ilaannakortumik pisartut ilaa ipperpiarneq ajortut. Suu. Innarliisartut, ulluinnarni inuunerannut, allaat avittariaqartartut. Kisitsisit taakku 1600 qaffaaffigissagutsigit, maannakkut kisitsisit tamaaviisa ilanngutereerlutik 16 millionit missaaniinnerarpaat. Aap, oorpassuupput. Landskarsimi aatsaat taama isertitaqartigaagut, 8 milliardit tungaanut kiisami ingerlalerpugut, ukioq manna sinneqartoorujussuaqqippugut amigartoortussaagaluarluta. Utoqqartannguatsinnut qujalaarlutik nissiilaarnissarput akissaqartissanngikkutsigit 16 millionit. Ila aningaasat 8 milliardit tungaanoortut iluanni tupinnassaqaaq. Kisianni malunnarpoq partiit pavani ataatsimiititaliami suliakkiissutigivaat, ataatsimiititaliami kinguartikkallarpaat, naatsorsuutigaara 25-ani Inatsisartuni aappassaaniissagipput, taava taasisoqassaaq tassani, taasisoqarpat amerlanerussuteqartut taperserpassuk tassa januaarip aallaqqaataaninngaanniit tamaviaarnerput pilissanersoq imaluunniit Naalakkersuisut 24 tungaanut misissueqqaarnerat, qulaajaqqaarnerat, taavalu akileraartarnikkut allatigut ilanngullugu suliaq ingerlassanersoq kinguarsaqqinniarneraat taanna pissangagivarpugut, kisianni utaqqeqqissinnaanatik inissisimammata neriuppunga taamatut pinngitsaalisamik uani inissittarneq ilaa aaqqissasoq. Atorunnaarsikkusupparput maannakkut. Kisianni taanna ataatsimiititaliami ingerlavoq, ataatsimiititaliamillu Siumut soorluuna ilaa kisianni oqaaseqartuata Kuno Fencker oqarami atorunnaarsikkumanagu. 1 procentiminngaanniit 10 procentimik inissikkusuppaa. Kisianni aamma procenti appassippallaalerpoq allaffissornerup tamaani nunguttaramiuk akisunermut ingerlanneqarnera. Katersaagaluit akileraaruteriarlutik toqqorkat sinnimininnguit ikippallaarpata nungussagami. Kisianni orisiakkaannguit nammineq kisimi pivai, tassani procentikinnerusumik inississinnaasut. Taava pissakinnerit procentiternerussagami, ila taanna oqaatiginngilaa. Taamaammat suli neriuppunga qulaajaanerit ingerlassasut, kisianni neriuppunga tamaviaarnerput, ila kisimiilluta aallartippugut, alassut soorunami 18-imik ilaasortaatitaqarnikuunnginnami peqataanngilaq, taamalu Naleqqami peqataanikuupput siuligut marlunnik ilaasortaasut. Kisianni takugatsigu kingunipiluutigisassaat takuinnarlugu oqarpugut naamik kukkusimavarput naleqqutinngilaq, inatsisissaq saqqummiunneqarmat, inatsisitassartaa, oqarpugut naamik eqquttariaqanngilaq, kisianni ajorsaqattaarpugut, maannakkut Demokraatit Atassut uagullu pingasutuaavugut tamaviaartut, maannakkut Siumut ilannguppat tassa naalagaavoq Siumut, pimoorukkuniuk piviusunngortikkuniuk tassa atorunnaarseriaannagaluarpoq allatullu aaqqissuussilluta. Tassa immaqa imatut taalluinnarlugu malunnarpoq politikkikkut isummernissaq. Tassa amigaatigillattaaneqartoq. Misissugassat amigaatigineqanngillat. Suu. Allami uagut uani Inatsisartuni ataatsimiinnissatsinnut arlalippassuit unitsiinnarnikuuvugut misissugassatut taamaallaat kissaatigineqalertarmata. Kisianni tassa killiffik imaannaanngilaartorujuuvoq. Tassami itigartinnikuuaat uanga siunnersuutiga. Suu. Taava suleriuseq malillugu itigartinneqarnikoq sualummik taama annertutigisumik amerlanerussuteqartunit taava qaqinneqaqqissinnaannginnami. Tassa taanna. Taanna tassa taanna neriuppunga uani qinigaaffigigami. Uniffigivallaassanngikkuit Inatsisartut ila naalagaagami. Suu, tassa taanna. Kisianni ila illit taamani siunnersuutigigakku 7 procentiinnarmiippoq. Suu. Taava piniartunut aalisartunut namminersortunut 5 procentimiippoq. Ukiunut 26 tungaanut qaffakkiartuaartussaagami. Suu. Taava maannakkut ila 6 procentimik aalisartut piniartut pilerput. 8 procentimik pipput sulisartut. Suli 2, 3 procent, 2 procentimik maannakkut aappaagu 26-mi qaffaqqittussaavoq. Suu, 10 procent. Tamakkiisumik atulinngitsut aali suli inunnik artukkiilereerpoq. Suu. Inuit illutik tunioralereerpaat. Taamaammat uani eqqartorneqanngitsorujussuarmik ilagivaat, inuiaqatigiit taamatut oorisiaat 10 procentia peernera. Suu. Qanoruna isumalik. Pisiniarfinni allanullu pisiniarsinnaaneq Kalaallit Nunaanni iluani aningaasat kaaviiaartittakkagut, tigoreerlugit Danmarkimi toqqorneqarput. Suu. Inuiaqatigiit iluani sulisinnaajunnaartut. Kaaviiaartinnagit. Ja, kaaviiaartinngivillugit. Taava erniat annaasaqattaarpagut, allaat siornerup millionit angullugit annaasaqarput pension taama ataatsimi isigalugit. Suu. Siornaat. Suu. Taamaammat imaannaanngilaartorujuuvoq killiffik tassani aamma. Suu. Kusassaanerunngillat taakkua, ilaa kusassaanertut taaniarsarisaaleruppaa qulinnarput. Suu. Taava alla immaqa ingerlaqqilaarutta apeqqutit tikinniassagatsigit. Suu. Parisimi isumaqatigiissut. Immaqa amerlanerit tassani nalugunarpaat qanoruna imalik, qanoq kinguneqassava peqataaffigaanni. Qujanartumik uagut naalakkersuisooqataanitsinni sukumiisumik nalunaarusiamik piumasaqarnikuuvugut, taannalu pinikuuarput. Suu. Tamakkiisumik massakkut ersarittorujummik nalunngilarput, qanoq akeqassanersoq, akeqarsinnaanersoq, qanoq iliortarnersut nunat allat, qanoq kaammattuisarnersut, qanoq immaqa oqanngippunga pinngitsaaliisarnersut atuisartut allannguiniarneranni pisartagaannik. Kisianni tassa imatut paasisariaqarpoq. Parisimi atsioqataaniarnera taanna aallaaveqarpoq nunat ineriartorsimasut, nunat inerisimanngitsut oqarluaannarani atorluarlugit, imaluunniit ilaa oqartarput atornerlullugit, silaannaq kissakkiartornerat pilersinneqarnikuugami atuivallaarnerup kingunerisaanik. Taamaammat nalinginnaasuuvoq ukua nunat inerisarluarnikuusut qangalili inerisimasut taakku killilersorniartussaavaat atuinertik makkuninnga uuliakuinni assigisaannillu. Uanili aana eqqumiitsuaa suli massakkut malugineqanngilaq aningaasanik siunnersuisooqatigiit aallartereermata Parisi isumaqatigiissut malillugu akitsuutinik akileraarutinik qaffaanissamik ujartuinerat. Tassami isumaqarami aatsitassarsiorneq kisimi pineqanngilaq. Kilisaassuit kisimi pineqanngillat. Illit uangalu malinnaasullu unnummut pineqarput. Angerlarsimaffiit qassit nunatsinni uuliamik kiassarneqarpat. Tassa tamakku annikillisagassanngooq. Kisianni nunaqarfiit Jens illit nalunngiliuk qassit uuliamik atuiujunnaarlutik kalluinnarmut saassinnaasugut. Tassami ajornakusoortorujussuuvoq. Maannakkulluunniit nukissiuteqarfinni nukissiutit erngup nukiganiuppat nerusaataappata ajutoorpata sillimmataat sulaajutortuisariaqartut inissisimanerat qiviaraanni atuineq ikaarsaarfissaa ajornartorujussuuvugut ila inuiaqatigiit ataatsimik qiviarutsigit Kalaallit Nunaanni illoqarfiit tallimat 60 procentiisut ajorpaat. Suu. Taakku 70 procent tikillugit ila nukissiutinik erngup nukigani inissiffiginikuuagut. Kisianni sineriak qiviarutsigu atuineq ataatsimut tamaat 577.000 ækvivalentit CO2 niutitsineq passagutsigu oliefyri allallu 80 procentimiikkami. Suu. Aquuteqalannimiikkami. Soorlu uani statistikkimi misissuataaraanni benzinat atukkagut aquuteqalannut ilaanni peqqutaqartut annertuseriarujussuarnikuupput, aalisarneq qujanartumik isertuinerusunik allanilu ila annertuseriarnikuuvoq ukiut kingulliit 20. Suu. Taanna aamma malunnarpoq. Taakku apparujussuassapput, tassa imatut paasillugu Naalakkersuisut takorloorpaat sarfatortunigummut sooreqalissasut. Ikaarsaarfigisariaqaaq ukiut 15 iluanni Parisimut tassa naleqqussaanerit. Taava sarfanngooq immaqa sarfaat atorlugu nukissiuteqarneq, anorisaateeqqat, aningaasartaanillu toqqaannaq ila inissiisoqarnani. Isumalluartoqaraluartoq, uagut nalunaarusiortoqanngimmat aamma taamatut kalerrinneqarnikuugaluarpugut aningaasat 100 milliardit. Immikkoortinneqartartut taakku aallerfigeqattaarsinnaapput. Kisianni taama isikkoqarpasinnginnami ingammik qallunaat nunaata ataanut inissinniarneqarnerput isumaqatigiissummut soorlu Savalimmiutut illuta. Suu. Aniatitsineq isumaqatigiissummut allaqqagami ila naatsunnguanngorlugu oqaatigalugu. Taamani 15-imi 16-imi atuutilersumi isumaqatigiittoqarmat 40 procentimik appartissagipput oqarami. Kisianni taava ukiut tallimakkaarlugit nalilersorneqartartussaagami 20-imi 55 procentimik inissikkami. Suu. Kisianni taava 30-mut 70 procentimik inisseriataarami. Taavalu 50-imi nullunngorsimassalluni. Tassa aniatitsinerput Kalaallit Nunaanni tamaat nullunngorsimassaaq. Ila tupinnartorujussuuvoq, nunat ineriartortussaallutik inissinnitsinni naatsumik oqaatigalugu, pissanganiaritsi immaqa sakkortuuliulaassaagut tallimanngorpat taanna pillugu qanoq isumaqarnersugut. Kisianni ileqqorissaarluta partiit anginerit taama kalerreernikuuarput uagut naameerniarpugut. Naameernerput sooq toqqammavilersorumaarparput. Tassami uagut toqqaannaq oqarsinnaagukku taamani naameerneqarallarmat siumut siuttuusoq. Takusinnaanikuuarput suna aarleqqutigineraat. Taava nunat allat taamanili taassuma kingorna qanoq iliorsimanersut ilikkagaqarfigalugu uagut misissoqqaarsimavagut. Suu. Aammalu tassa taamaammat nalunaarusiortitseqqaarpugut. Massakkut taakku pigaavut. Taava uanga tuginniit aamma uagut tassa taanna oqaluuserisarput immaqa imatut aperisugukkit suna alla misissorlugu qulakkeerneqarsinnaava? Tassami siumut qulakkeerusuppaa aatsitassarsiorneq aallartissappat kisitsisinut peerallarsinnaanersoq. Silaannakkut angallanneq umiarsuartigut mingutsitsineq peerallarsinnaanersoq. Atuisummi? Taava ukiut taama aatsaat amerlatigisuni ilaa turist mingutsitserujussuartussaavagut ukioq manna aatsaat taama oqaluttuarisaanerput krydstogtskibit aatsaat taama angitigisut aatsaat taama amerlatigisut nunatsinni pisussaavagut nuanneraluaqaaq. Kisianni taakku peertussaapput. Kisianni unamminartortaa taanna 0 procentinngortussaq sukkasoorujussuarmi qaffassagassarput 80 procentimut uuliamik atuisut. Suu. Tassa atuisut kaasarfiini aallilerneq uangaana anniarerpasikkiga. Taavalu kaasarfiini aalliinnarniannginnamik. Atorunnaarsitsiniaramik uuliamik atuinermik. Tassa taanna nulumut pisitsisinnaanngilagut uuliat atorunnaanngikkutsigu. Kisianni aamma annilaarnartut ilagivaat økonomisk råd. Ja. Nalunaarusiornermini oqaatigivaat solaari kikippallaarpoq. Taamatut ikaarsaalernermi solaari orsussat akia qaffarujussuartariaqarparsi. Atuivallaarnaveersaartinniarlugit. Nukissiuutinut umiatsitsinnitsunik ikaarsaarneq inuit pinngitsaalillugit ikaarsaartinniassagatsigit. Inuit kaasarfiani aallerluta. Pillarlugit. Pillarlugit ikaarsaarneq atorneqassappat uagut naamik. Naleqqami sooq peqataaniarnertut inissiffigissavarput. Tassami akisoreertigisut inuuniarneq ullumikkut. Suna tamaat uagut marluulluta partiitsinnilluunniit ila aaqqissinnaanngilarput ullormiit ullormut. Kisianni akisunerulersitsiniarneq. Kisianni uanga arleqqutigilaarpara. Mittarfinnut tunngasunut eqqartuigatta. Oqaatsigut tamaavisa teknikkerpallaarpusi. Suu. Ilumuunngillat, suli qulaajaqqissaanngilagut misissussuagut. Oqaatsigut ataasiakkaannguit minillugit tamavimmik. Illit nalunaarsorsimasatit uniunngingajavillu taama takkussuupput. Suu. Kangerlussuakkut ila millionimininnguanik nikingapput. Suu. Taamaammat uani ornitarput, pisarnertut aasiit issiavik kissalaartut issiaviginiaannarlugit uanga arleqqutigilaarpara siumut naaperiaaqqissasoq isumani qimaqqillugu. Tassami isumaliutissiissummi naatsorsuutigaara aamma saqqummiissuseq ulluni tulliuttuni aatsisassarsiornermut. Taanna nalunanngereerpoq tassunga ingerlasoq. Tassami taamaalivaat aamma aatsisassarsiorneq pilliutigivaat politikkertik maleruutiinnarnerat Inuit Ataqatigiinni malunnartorujussuuvoq. Suu. Taanna siumuunera piginnarlugu pinngilaq, politikkitai imarisaajumik pigipput. Suu. Partiit imatut isiginiarlugu politikkikkuunnit nikerartarneq, tusaqqusaartarneq, timitalersuisannginnerunnik pigipput. Suu. Imaanngilaq siumooriarmat taamaalioripput. Suu. Kisianni uagut tassa taanna toqqavissarput ila inissikkiartornitsinni inuit pilliutigineqalernerat. Allaalluunniit ilaasa oqaasertalerpaat una taamatut inississappat isorliunerusunik inorisaaneq, inuerusaaneq illoqarfinni qammaaneq sakkortoorujussuaq aallassaaq. Suu. Sakkortooreertigisoq maannakkut. Suliffissaanik inissaanik pilersorneq. Suu. Nå, nuannernerulaamik. Tassami Paris aftale tassa tassunga ingerlavoq. Suu, tassa taanna aamma aatsisassarsiornaveersaarnermut inatsisissaq uagut taamatut taavara. Suu. Taanna nutaaq tassunga aamma atalaarami. Kisianni tassa neriuppunga paasinartoq aamma tusarnaartunut Parisimut isumaqatigiissut unaannaanngilaq aatsitassarsiorneq. Imaluunniit suliffeqarfinnik aqutsinermi CO2-mik millisaaneq atuisartunik sunniisussaavoq. Suu. Annikillisarniarsaralugu CO2-mik aniatitsinerput. Kisianni maannakkut akuersumik qinnuteqartut arfinilinnguit. Ja. Akuersissummik periaanniarlutik inissimasut tamarmik pissappata. Siumut CO2-mik aniatitsinerput sukkasoorujussuarmik qaffassaaq 40 procent. Taava sumut iluaqutaava una atsiornissaa? Nå, taava uagut pillarneqaannassaagut. Kisianni oqalukkamik, isumalioramik, mingutsitsineq sakkortuumik apparsarniarsarigamikku Paris aftalemi. Ja. Kyoto aftale Japanimi isumaqatigiissutaasut 18-imi. Soorlu tungaanut atuuttussat Kalaallit Nunaata 8 procentimik 1990-imi naleqqiullugu annikinnerunissaa anguniarlugu 12-inngormat 6 procentiinnarmik inissipput. Suu. Taanna 13,5 millionit nunatta akilinerani kinguneqartussaammat Vittus Qujaukitsoq taama naalakkersuisuulluni uunga Paris aftalemi isernissaq naaggaarpaat. Suu. Siumukkut tamarmik naaggaarpaat. Sakkortuumik toqqammavilersorlutik nunarput ineriartortariaqarmat Paris aftale naaggaaraat. Tamanna uani mumissanersut. Ila mumittaqattaartut pisaramik, mumissappata, aamma tupaallannartut ilagissavaat, naalakkersuisooqataaniaannarlutik muminnerani kinguneqartussaassagamik uani. Asuki uanga ajoraluartumik tupaallannavianngilanga. Kiisa tassunga killippunga. Tassami aatsitassarsiornermut utoqqatsissutigissagaa ilimagivara ajornanngimmat kisianni uani apparsagassarput eqqarsaatigilaarlugu inunnik akisoorujussuanngortussaq. Suu. Inuit pilliutigalugu aasiit ikaarsaaqqilerpugut soorlu mittarfimmut aamma taamaaliorpugut. Suu. Sineriammiuna akikillisaataasut isertitaqarneruniassagatta mittarfeqarfiit taamannaana akitsorput. Inuit akileraarutaat utoqqarnut atugassaraluagut mittarfeqarfimmut maannakkut tapiatigeqattaarpagut 50 millioner tikippagut. Kangerlussuarmi 100, qanoq 150 millioner eqqartorpaat, sineriammi pisariaqartitsinerup millionerpassuarnik eqqartorpaat. Suu. Qanoruna kisinnikuuippoq qassit milliardinut tikittugut? 7. 7 milliardinut. Suu. 700 millionimik iluanaarniarluta. Suu. Ukiuni tulliuttuni 30-nut. Suu. Ila utoqqarnut akissaqarnatalu, tunioraaginnartutut tusarneqqusaaginnarlugu mittatigineqartutut oqaluffigineqartarluta. Aatsaat Suu. maanngaanniit tusarneqqusaaginnartugut eqqartoq. Kisitsisinikua aallaavigisarivut piviusut. Suu. Saqqummiutiinnartarpunga nammineq silaannarminngaanniit tigusarinngilagut. Atuakkagut aallaavigalugit tassa killiffipput. Suu. Tassa tulleriiaagassat arlaqaqaat. Kisianni immaqa tassa tikillattaalaratsigit immaqa neriuppunga inuit ajorissanngikkaangama. Tassa aatsitassarsiornaveersaarneq ingerlanneqarpoq massakkut ajunngilaq. Akileraartarnermut aaqqissuussinaveersaarneq ila 21-miilli uagut naalakkersuisooqataaleratta taanna kissaatigisarput aaqqissuusseqqinnissaq eqaallisarlugu suna tamaat. Aamma suli utaqqivugut, ilumooqqissaanngilaq ullumikkut allagarsivugut qaqugu naapikkusunnersugut. Kisianni ila massakkut naapikkaluaruttaluunniit, isumaqatiginninniarluta qaqugu aallartissaagut taavalu, qaqugumi atuutilertussaq. Ila pilersaarusiornikuunerat 24 naareerpat 25-mi aatsaat atuuttussanik ujartuigamik. Tassa taanna eqqartulaangarpoq, qinersinissaq qallippat immaqa aatsaat atuutitserusunneq tassaniippasikkami. Tassami isuinerit maannakkut ingerlateqattaagaat. Ja. Nammineq isummerniarnatik naalakkersuisunut isummeqattaarnissaq assigiinngitsut tunioraateqattaarpaat. Ja. Taanna ingaartuutissaq aamma sipaaqattaarpaat sinneqartoortarluni maannakkut danskersi uani sinneqartooqqinnermi milliardi qulaaniaqqilissaaq. Ja. Taava uninngasuutigisassagut inatsimmi pituttorsimasut 700 millioner missaaniittussaapput pinnerpaaffissaat. Suu. Taamaammat halv milliardit qineqqusaarutigereernaavaat. Suu. Pilersaarusioqqaarnatik ila Kaavi Puimi nammineq taaqattaaq utoqqarnut aaqqiinaveersaariarlutik piffissaq kingullerpaaq aaqqeeriaannaapput. Suu. Aamma naalakkersuisooqataagatta tassani naalakkersuisooqatitta matu matugaangata naamik maannakkut nuanniitsut aningaasartuutit, annernartut, aningaasaliinaveersaariarlutik piffissaq kingullerpaaq aningaasat katersuartut atorumaarput soorluuna taanna periuseriniarsarigaat qineqqusaarniarlutik. Suu. Kisianni tamanna periuseq, nuannerpallaanngilaq uangaalluni ila suliniarlutik innuttaasunik pitsanngorsaaniarluta qineqqusaarpugut. Taava aallaqqaataat toqqornai qineqqusaarnissaq ila salliutinnagu inunnut una aaqqissuisussaagaluartugut. Kisianni ajoraluartumik immaqa aamma malinnaasut ilisarissavaat una nuisanaveersaartitsineq aamma. Politikkimi aamma atuunneqartarami. Tassami inuit ilai partiit iluaniissimasut allatut inissinnerani ila takkullutik oqaluttuarisartagaat Naleqqakkut saqqummiuallaalerput morsutsilaartariaqarpagut, ajugaatinnaveersaalaarlugu. Ajugaatinnaveersaalaartariaqarpagut tupinnartorujussuit inuiaqatigiit pillugit. Suu. Taava, uku pingaaruteqarput kisianni eqqartugaat ajunngilaq kinguartilaariarlugit uagut qaqikkumaarpagut. Suu. Taamani inissittoqarnerma ilaasa taama tusarneqqusaarnertut taasarpaat. Uani angallanneq arlalinnik tikinneqarsinnaavoq kisianni tassa taama mittarfissualiulermata neriorsuutit ilaat aamma suli tusartarparput mittarfissuit piareerpata suna tamaat aaqqissaaq nammineerluni. Naalisalaarpara taamatut. Kisianni nunatta iluani angallanneq aaqqiivigineqarnikuunngilaq. 2030 tungaanut pituttornikuuaat. Taavalu kingulleq suliarisaat aamma kiffartuussinermi isumaqatigiissumminngooq pisariaqassagunnarsivoq Air Greenland oqareerami Kangerlussuarmi timmisarniarnani. Aatsaat ilaasussaqarpat. Taqqamani sulisussaqarniarnatik. Taamaammat tupigisorujuuara massakkumut ila neriorsuipput Kangerlussuaq pillugu suna tamaat aaqqilerparput. Atsioqatigiikkamik tusagaqaqqinnatalu. Uagut saqqummiukkatsigu isumaqatigiissut qanoq isumaqarnersoq. Ilaasa akerlileraluarpaatigut oqarlutik naamik, aqqusinertaalerpugut aamma, Talittarfiannguaq aaqqinneqalerpoq. Talittarfiannguaq aaqqinneqalerpoq. Ungasinngitsukkut saqqummerluni Sikukip. Tassa Sikukip saqqummiussaa pisortatigoortumik avammut ukioqassit. Tassa atuisartunut akilersortillugu aatsaat ingerlanniarlugu. Sikukip tiguaa Kangerlussuaq. Suu. Atuisut akilersussavaat ingerlannera. Ingerlannera. Sikukip ila Sikukip akiliuteqartarlugu. Ukioq qassinuununa isumaqatigiissuteqartut? Eqqaamanngilara. Ukiut tallimat, ila. Ja. Kisianni tassa nutarterneqarnavianngilaq taava taanna ilutigalugu. Suu. Sikukimmi tunniutereerami. Kisianni siunnersuuteqartoq Siumukkut aaqqilerpaannguaq ila borgmesteri tuaviorqusuaq aaqqipallassasoq. Suu. Sikukimullu ukiut tallimat piluttorlugu. Suu. Atuisullu taqqamaniittut akilersortussaallugu. Suu. Taavalu taassuma saniatigut ila rapporti taanna nalunaarusiaq, Naalakkersuisut aamma suleqataaffigilaarnikuusaat, Kangerlussuup Sisimiullu akornanni aqqusinissamut taakkartuisoq oqarami tunngaviatigut taamaallaat Kangerlussuaq nunatsinni isaavittut ammaannassappat aatsaat imminut akilersinnaassuseqarpoq. Tassa tunngaviusoq sunut tamanut misissuinermut. Taasinnguamilluunniit taakkartornikuunngilaq nipituumik isaaviusussaajunnaarnera. Tassami taanna suli ingerlaarfigissaarooq. Kisianni inatsisit allallu maannakkut ila suliarineqartut takusinnaasagut naapertorlugit, nunatsinni isariat piumasaqaataat. Suu. Kangerlussuaq mattukkaluttuinnarpaat. Mattutereerpaammi. Suu, tassami mattutereerpaat. Tassami Mittarfeqarfiit A/S, inuit isumaliorunarami suli suliaqartoqartoq. Suu. Mittarfeqarfiit A/S akuereernikuuaat. Kalaallit Airports ataani ilivaat. Kalaallit Airports. Kalaallit Airports kissaatigivaa Ilulissat qaammatit pingasut ingerlaartassasoq. Suu. Ajornanngippat siulittarsarneqalaassasoq Nuup immaqa nalimmassarlugu. Suu. Kisianni Nuummut iliuuneqartut sannerpartai ilinniarsarissavaat. Taavalu tapiissutit 100, qassimi, 3 millionit, 5 millionit. Tapiissutit pisartussaallugit Kangerlussuup ammatinnera ilanngullugu. Nunatta iluani angallassisoqassappat. Nunatta iluani angallassisoqassappat. Avataaninngaanniit tikinneqartassapput 150 millioner. Suu. Kisianni tassani Qallunaat Nunaanni isumaqatiginninniarneq aamma ila utaqqineqarpoq. Qanoq aaqqiissanersoq neriukkaluartullu ila immaqa akilissagaat. Kisianni tassa taanna paatsoorutigigunarpara immaqa aamma Naalakkersuisut allaqqagami. Uagut Kangerlussuaq atorniarutsigu nammineq akilersussuarput tamaat. Suu. Qallunaat nammineq atugassartik taamaallaat akilersortussaamik. Suu. Tassami isumaqatiginninniarnermi ila tamakku allaqqasut soorunami atuarneq ajoraat. Tassa isumaqaramik suli danskit akilersorniaraat Kangerlussuup ammatiinnarnissaa avammut tikinneqartarnissaa. Suu. Ila tupinnartorujorujummik allaqqasoq taamaanngitsoq. Kisianni maannakkut aamma siunnerfigineqartut, Issittumi periusissami pilersaarutit ila dronit neriuffigineqaqisut uagut nunatsinninngaanniit ingerlanneqarnissaa kissaatigisaraluarput. Maannakkut peeqqereerpaat. Suu, aamma oqarpugut taamani taamaasissut. Suu, piiarlugit aallartereerpaat. Suu. Attaveqarsinnaanerat akornutaa ajornartorsiutaagami nunatsinni naleqqutinngitsutut isigileriasaarpaat. Tassa taama naalakkersuisuullungali uanga siunnersuutigaara danskinut naaperiaasinnaasugut timmisartut marluk kalaallinik timmisartortartulerlugit mekanikerilerlugit nunatsinni tulluarnerusut atorfissarisinnaagaat uagut timmisinnaagigut. Suu, taava qulimiguullit naleqqunnerusut. Suu. Nunaqarfinni angalaarsinnaasut sila issippallaaleraangat assakaasuat igalaavat aseqortarlutik qangattarsinnaanngitsut kiattup helikopterinik taaneqartalersoq qulimiguuanik. Suu. Ila tussanngikkaluarput. Kisianni nunaqarfimmi pilersuineq qanoq isumaqarfigiva taamatut qulimiguulik nutaamik taamani taakkartorlugit sukkanerusut akikinnerusut maannakkut oqaaserisimasavut kingumut qivialaarlugit qanoq isumaliorpillit ilisimasaqarfigalugit immersugaatsiarnikuugama, kukkulersut. Tassa ajoraluartumik ersarissummik taamani oqaatigaarput. Aamma Siumumiittut massakkut ataaseq Naleraara. Kuno aamma liasi. Kuno immersortingaatsiarnikuugama aamma taakku tungaatigut. Suu. Marluulluta taanna eqqartoqattaarnikuuarput suli ullumikkumut upperineqanngilaq pitsaanerusumik sullinneqarsinnaasut nunaqarfimmiut. Suu. Siumup iluani. Kisianni tassa una tikeqqiinnarpaa Siumup inuerusaanera sineriammi ersiutaata ilaat. Tassami soorunami inuerusaasumik taasarit. Tassa inuerusaasumik taasarpara ajornarlisaaqattaaramikku inuuniarneq illoqarfinni anginerusoq avataani. Imatut paasisaqartillugu. Qeqertarsuarmi uanga peroriartorpunga. Taamani S-61 takkuttarpoq. Nittaakkaluallaraangat ilaatigut aamma. Sermernanngippat tassa takkuttarpoq. Taamani pilersorneqarpugut. Attaviit tatiginartut naatsorsuutigineqarsinnaasut piupput. Taamani Qeqertarsuarmi 1200 amerlanerungaatsiarpoq ullumikkornit. Aali Qallunaat Nunaata 37,5 procent taamani pigigaa. Tamakkiisumik nunatta piginngikkaa. Aali SAS piginneqataasoq. Aali danskit piginneqataasoq. Air Greenlandimik, Grønlandsflymik taamani. Suu. Kisianni tassa taakku orninnaveersaarnikuugamikku, suliffeqarfiup sipaarniarluni imminut aningaasanik iluanaarfissanik ujarlerluni mikinernut nunatsinni tulluutinngitsunut qulimiguulinnik nuukkiartornera qangali takunikuugatsigu. Narsarsuaq ersarinnerpaajugunarpoq immaqa sanilliutilaassallugu. Taamani Kujataa Kunuunnguamik tikinneqartarallarmat Narsarsuarmut. Tassanngaanniillu S-61-imik Kujataa tamaat angallanneqarluni apuuttarnikuupput nassiussassat, angalasut, assigisaallu. Qanoq pisoqarpa S-61 tuusoorluni taarserneqarmat, tassa mikinernik marlunnik suna tamaat ajusoorpoq. Suu. Ullumikkut tassa taannarluni ingerlanneqarpoq eqqarsariartaaseq inuerusaaneq ajornarlisarlugu nunatsinni angalanissaq kisianni ajornanngillisarlugu Nuummut angalasinnaaneq Ilulissanulluunniit. Taakku qulimiguulinnguit ila malersuleraatsiarnikuugatsigu ingerlalerummata jakuinnanut pulaarlunga. Inatsisartuni ilaasortaqatikka alakkaaqatigalugit pisortaat taakani tamarmik inissisimasut. Taannaqqissaaqarikkakku. Oqarnikuuvoq B-212 nutaanngippallaalersut atorunnaarsu. Atortussamaataat tamaavisa pigigatsigit nunatsinneereerama ajutooraakkit ingerlaannaq aaqqissinnaasarparput. Ukua atortorissaarutissaat suli pigilinnginnatsigit, lagerimik pigilerutsigit sukkanerusumik aaqqittalissuagut. Ilumoorsoriviuk siunissami pitsaanerulissasut? Immaqa oqarluartaartarnerat ersarissigaluttuinnarpoq aamma innuttaasunut. Imatut taasinnaavara allaat tassa oortat taamatut oqaluuserinikuusaat ukiorpaalunni massakkut. Ataatsimik piseqqipput. Timmisartoq iluitsoq tassa oortaq sillimmatissaq. Aserfallatsaaliinermut taanna lageri pigilersinnaannginnamikku eqqartoqattaarigaluat. Tassa pisiortornikuugaluarput. Tassa aarleqqutigaagamillu taama qulimiguullu taamaalissasut. Aamma taamatorluunniit inissipput. Inissereerput tassunga. Suu. Qanorluarluni aamma pisiortortigaluarunik qulimiguullu taakku sermornartillugu, nittaatsillugu timmisinnaanngillat. Kaperlatsillugu ajornartorsiut taakku takkuttuassapput. Taamaammat aaqqiiviginikuunngilaat aamma atortussanik pisiortulaaraluaraangata suli aaqqiiviginikuunngilaat tamakkiisumik. Imatut aamma taalluarnarsinnaavara. Ukua ila massakkut ajoqutaasaqattaarnikut ilaat tassaagami ulluinnarni atortussaralugit. Suu. Taama kukiutigalutik ingerlarsulereernerat akerlianillu timmisartorujorujussuarmik Nuummukartartussaq, Ilulissaliartartussaq, tassa uteqqissavara tassa taanna eqqarsariartaaseq inuerusaaneq. Illoqarfissuit torrattumik, kusanartumik, orniginartumik iliuuseqarfigissavagut, sineriallu puigorlugu soqutiginagu, taamatut ila pingaarnersiornagit inissittarnissaat tikissavaat. Aasa, Maniitsumut angalagatta aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami nunaqarfinnguit aqqusaarpagut. Kalaallit Nunaanni aalisarnikkut siuarsimanerpaat saarulliqarnerup nalaani, qeqarnerup nalaani. Aalisarnikkut siuarsimanerpaat ilaginikuusaat maannakkut suli aalisarusukkaluartut avatangiisaat tamaat pisuussutsimut ulikkaartoq. Qulimiguulimmi mittarfeqanngitsoq Atammik, ukioraangat nikinnaveertartut, tikinneqarnaveertartut. Qulimiguulimmik mittarfeqalernissaat tamaviaarutigalugu anguttaratsigu. Aamma nunaqarfinnut politikkeqarluni saamimmut sangorusulluni siulittaasunngornikoq Siumumi Erik Jensen naalakkersuisoqarfik akisussaaffigalugu apeqquteqarfigeqattaaratigu oqaasia: Aa, qallunaat tikilerput qallunaat nalilersoqqaagassarigamikku. Nammineq sanasinnaannginnatta. Illit ilisimasaqarfigilaarakkit taamatut innuttaasut pinerullugit aperilaarpakkit. Kusanartumik akisassaannginnamiluunniit naamik tassa taanna uteqattaartuagarput ila uagutsinnut aallaavigaluta. Asuli piunnginnami. Suu. Qallunaat apereqattaaginnavillugit massakkut killinnikuuvugut 53-imiilli. Suu. Sunaana taanna ingerlalluaqisoq? Kisiannimi qallunaat mittarfiit, avatangiisaat piumasaqaat tamaasa nakkutigisussaavaat suli tigusimanngilarput. Suu. Taanna pisooqataasinnaavoq imaluunniit taanna utoqqatsissutissatut isigaajuk. Tassa utoqqatsissutissaalaarpoq aamma soorunami. Una uanga maluginiarakku soorlu aamma allat isumaqartaramik qanga tusaamasartik Canadami Alaskami inatsisit atoraluarutsigit ajornannginnerussagaluarpoq. Suu. Qanga taamaannikuuvoq. Massakkut pissutsit nutaat taamaakkunnaarnikuupput. Kisianni tamatigut pilersaarusioraangatta nunaqavissut aallaavigineq ajoratsigit pilersaarusiornermut. Assersuutitut taanna immaqa Sisimiut tigulaassagukku. Sisimiut mittarfia akikinnersaq tulliuvoq tallilerniaraluaraanni. Suu, 1199-imut. 1199-imut. Suu. Taava inuit oqartarput naamik takornarissat taava avataaniit toqqaannarsinnaanngillat 800 millionimut aqquserniorutta Kangerlussuup tungaanut, taava Kangerlussuarmi mikkiartorlutik iluarinerussavaat. Suu. Nunaqavissumik. Kisianni qanoruna akeqartussaq taanna maannakkut tallinissaa? 37 million, naamik. Jo, 37 millioniugunarpoq taanna. Immaqa Aasiannut eqqaamagiga. Suu, Aasiaat, 50 millioner. 50 millioniusoruna Sisimiut. Suu. Kisianni illuanut saakkaanni, nunaqavissummi, hoteli ataaseq piinnarlugu sooq milliardit tungaanut sanassaagut. Nunaqavissut akikinnerusumik sullissinnaagutsigu sooq taanna sananianngilarput. Tassa pingaarnersiuineq immaqa aamma takorluuisinnaaneq, immaqa killeqanngippallaalaamik inissittarnera. Tassami Sisimiormiut aqqusinertaarusunnerugunik Kangerlussuarmut qassit tiimit biileqqaartassappat allaariartorlutik. Ullumikkut ilaa snescootererlutik sukkasoorujussuarmik taqqumunarsinnaapput kisianni. Kisianni ukiukkut anorersuarluni uterluppat ilaa apilluni. Suu. Aputaajaartoqartussaalluni aqqusineq. Taavalu nalunngilarput, sooq pinerpoq ukiut tamaasa aput aattarpoq nunatsinni aasariartornerani. Suu. Ilaatigut aqquserniortoqakassakkaangat kuugussaasarpoq aqqusineq. Suu. Tamakkorpassuit suliluunniit tikinnagit ilaa tusalaaginnarutsigu milliardit tungaanut taamatut aningaasalersuiniarunik akerlianik eqqartugarput takornariartaassuit killilersortussaassallutik Parisip isumaqatigiissummi. Suu. Takorluuigutta. Kisianni killilersorneqassanngitsunnguuvoq taakku. Tassa ima aallaqqaammut toqularnanngilaq oqassasoq killilersornianngilagut. Ikaarsaarfeqassaaq sila. Ikaarsaarfeqassaagut soorunami. Kisiannimi ila uanga aqqusinniornissaq. Aqqusinniornissaq. Akikinneruvoq, CO2-millu sipaarnarneruvoq, timmisartoq, Kangerlussuakkoornani, toqqaannaq Nuummiit Sisimiunukartalissaguni. Suu. Biilertarnerit taakkua ajorutaaginnassapput CO2-mik aniatitsinermut. Suliluunniit 11.99-inngortinnerugutsigu. Ja. Nunatta iluani aamma motorvejeqalernissarput taanna Naleqqami takorloortaqarput. Suu. Aamma Sisimiormiuni iluaqutaaginnarani. Suu. Kisianni Islandimut aamma ajornarunnaarluni inississagaluarpoq ilaa. Suu. Kisianni ataasinnguamilluunniit. Kisianni uani ila nuannersuanut oqaatiginiaraq aqqusineq uanga tamaviaarluta peqataaffiginikuusarput ila Sisimiut kommuniata, kommuniunerminili tamaviaarutaa. Suu. Iluatinnarnikuugaluarami Kangerlussuaq ingerlagallarmat. Taamaammat. Uumasuuteqarnikkut, nukissiuteqarnikkut, suna tamaat, ila periarfissalu ulikkaarami aamma takornariaqarnikkut. Suu. Kisianni maanna Kangerlussuaq matuneqarnera ilutigalugu. Suu. Uagut ataatsimeersuarnermi ila peqqutigissavarput taanna linja maleqqissaneripput. Imaluunniit Sisimiut talittarfia. Sanaartornikkut, inuutissarsiornikkut, ilaa metallikkut nuunneqarnaveersaartut maannakkut aallartinneqarput. Tamakku, inuerusaaneq. Tassa inuerusaarunnaarlugit, Sisimiut qangatut inerisaqqilernissaa, nalilersueqqinnitsinni ila killiffiuvoq. Suu. Taanna unneqqarinerunngilaq oqaatigissallugu. Joo, tassa iluarnerujuuvoq aamma taassallugu ila soorunami uagut aallaveqarpugut ila ataatsimeersuarnermi kingullermi aalajangiussat. Suu. Annerusumik qiviarlugit malinnikuuagut massakkumut. Massakkut ersarinnerujummik inississinnaavugut piginnaatitsissut tunniunneqarpat ataatsimeersuarnermi massakkut juunip pingajuani sisamaanilu Nuummi pisussaq. Takkutereerpata Ittoqqortoormiininngaanniit Kullorsuaq tamaat tikillugu peqataasussat. Tamarmik takkutereerpata oqallisigereerunikku. Taava taanna aalajangiiffigissavaat qanoq takorloornerat uagut siunissamut politikkerput inissisimanissaq. Qilanaarisorujuuara taanna. Tassami uagut siuttuulluta ila aamma maligassiuilluta immersuisussaagatta. Soorunami. Uagut tassani ila sangulaarnissaq. Sisimiormiut siuariartoqqinnissaat taperseratsigit. Suu. Sangulaarnissaq ila miseqatigineq oqaatigereersinnaavarput immaqa. Tassami ima tupinnartigaa ila qiviaraanni nalunaarusiaqarpoq Naalakkersuisut. Nunatsinni aserfallatsaaliinermut tunngasut Sisimiuni Maniitsumilu aamma oqarutta Qeqqata Kommuniani suut umiarsualivinnut pisariaqartinnerat aningaasamininnguit. Ulapinnerpaat. Ulapinnerpaat. Maniitsoq Sisimiullu. Maanna Nuummut nuunniarsarivaat. Oqaluttortoq Aali Sikukip atorunnaarsikkusukkai. Suu. Atortarnissaat kilisaatinik Nuummut qammarlugit. Ja, suu. Kermia Sikuki ima taanna taataalluaannarani Sikuki pilersinneqaqqaarmat taamani oqarput. Una sanagussiuk 640 millioniunngunarpoq attartoriarlugit suna tamaat aaqqissaaq. Sineriammi akikinnerulissaaq, pisariinnerulissaaq. Takornariartaassuit tikittalissapput. Umiarsuarsuit sumi tamaanngaanniit tikittalissapput akikinnerusunnik nioqqutissanik peqalissaagut. Suu. Ila massakkut killiffigaarput Royal Arctic Line kisermaassilluni amigartoorujussuaq. Tassami Maniitsoq Sisimiut kisima talittaffeqarnut kajornartorsiuteqanngilaq. Suu. Aamma aalisartoqarfissuit. Uummannaq aaqqiiffigineqalaarpoq siunissami qanittumi aaqqiigallarluni. Upernavik aalisartoqarfissuit Qeqertarsuup Tuluani Qeqertarsuakkut inissisimanerat. Ilulissat sussaanngilluinnartumik inissisimapput. Suu. Tamakku pingaarnerunngillat aqqusinermigit. Tassa taanna imatut qiviagassaagunarami uanga innersuukkusuppara soorunami neriuppunga aamma oqallisigilluarumaaraat, ataatsimeersualerutta ilaasortat. Uanga innersuukkusuppara tigussaasumik aalisartunut, sulisartunut, nunatsinni najugaqartunut ingerlaannaq sunniuteqarsinnaasunik iliuuseqarnissaq. Suu. Taanna nunatta aningaasarsiornera iluaqutaasumik. Suu. Taava imaassinnaavoq akissaqaleriasaartugut aqqusinissami siunissami naluara qanoq ingerlassanersoq. Kisianni aqqusineq pingaarnertut ingerlallugu piniarutta nalunngilarput aqqusinerujussuaq 160 kilometer sananeqassasoq 800 millionit allanut atorsinnaagaluartut tassunga atorneqassasut isaatitsiviunanilu aningaasanik. Suu. Neriuutigineqarpoq takornariarpassunnguit taava takkutissasut. Qassissaaq tusarparput taanna. Massakkut apeqqutigineqallattaasoq aamma malinnaasunik takornariarpassuit nunatsinni qassit koruuninik ilisisaraamik. Kisianni immaqa Sisimiormiut ilaannut, Kangerlussuarmiut ilaannut annernarsinnaasumik maannakkut oqaaseqarpugut. Soorunami. Kisianni suna orninneripput, unneqqarilluta oqaatigereerparput. Ila oqaraluartoq qujageqqusaaginnartartugut. Kisianni akisussaassuseqarluta aamma toqqaasariaqalertarnerput killiffiusarnerat taanna ersersilaarparput. Suu. Kangerlussuarnut ulloq taama inissinnerat ila ilutigalugu usilersorsimanerput naleqqussaqqittariaqarparput. Tassami unaana ilaasa immaqa eqqarsartartut Naleraq isorliunerusoq partiiat. Isorliunerusunut illersuisoq. Naamik nunatsinni najugaqartunut illersuivugut. Tamanut. Tamanut. Illoqarfissuarni iluamik aaqqigutta aamma isorliunerusut pitsaanerusumik. Suu. Kinguneqassapput. Taava soorlu Saattuniikkatta, 19-imi. Tappikani oqarfigitikkatta ajorinngilarput Nuuk inerisarussiuk. Kisianni puigornata. Suu, tassa taanna. Tassa taanna massakkut pingaarnersiuinermiinnavikkami naamik ukua piumasaqarneq ajorput naammaggittartorujuupput sussat tuninngikkallarlugit. Soqutaanngilaq taava ukua aningaasanik qinersisartorpassuaqarami Nuuk. Suu. Taanna inerisaannartigut nuannarissavaatigut qinissavaatigut. Tassami 18-imi ilannguteqqaarami eqqaamaviuk. Uanga oqaluttarfimmiittaqqaalaarama uanga. Suu. Isorliunerusut, illoqarfiit mikinerit, sumiginnagaasimanerat pillugu uanga annertunerusumik illersuiussaagut uani qinigaaffimmi 18-imi 21. Ja. Ilaasa kanngusunnginnersugasoq, Demokraatiniit Tappuani Nivi Olsen oqaaqqissaarfigivaanga. Nuna tamaasa sullittussaallugu inuit ataasiakkaat sineriammiittut. Sullinniarlugit taama oqariartoraara kanngusunngilatit. Eqqaamavara taanna. Taava uanga qanoq akinersuaq eqqaamaviuk? Naa. Uanga ila taamani akivara. Taamatut nuna tamakkerlugit ineriartortitsisimassagussi. Taava suut ukiut 30 tungaanut nunaqarfiit, illoqarfeeqqat piorsanngilasigit. Suu. Suut Nuuk kisimi piorsarpisigit. Demokraatit peqataallutik Inuit Ataqatigiit suleqatigalugit 800 millionit inissianut sanaartornermut atorneqartartut. Palle Christiansen taamani naalakkersuisuusoq. Suut Nuummut nuuppisigit 800 millionit Nuummi inissaaleqineq akiorniarlugu aaqqiiniarassi. Sineriammi taamani sanaartorneq tamaat uninnikuuvoq. Taavalu immaqa nuannersuaq arlallit Siumumi malinnaasut oqariartuutigisinnaasut ilissimi Hansilu imatut pinikuuvusi. Tassa taanna uteqqilaassuarput nassuerutigisarassiuk aamma. Tassa soorlu umiarsuit taamani pilliutigalugit ilinniartitaaneq qaffassarneqarmat. Suu. Tassa uanga Upernavimmi pigama, aamma kukkusimanikka annernartaraluartut, nassuerutigisartakka kommunerujussuanngortitsimanermut. Uanga peqataanikuunngilanga inatsisitaat suliarineqarluni akuersissutigineqarmat. Ja. Ni-mi pivoq, kisianni uanga fem-imi tunuarpunga. Kisianni politikkikkut Siumumi sanarfineqarnera tassani peqataaffigisimavara siunertaralugu akikinnerusumik, taavalu sulisut pikkorisut tamanut kiffartuussinerusinnaasut, takorloorlugit sanaartukkat tamaasa kommuninut sisamaasunut taamanikkut, tallimanngorsimasut maannakkut, agguarlugit inisseriarlugit qaninnerusumik kiffartuussineq. Nuumminngaanniit aallaaveqarnani kommunikkaartumik angorusukkaluarlutik taava Inatsisartut inatsisiliortuinnanngorlutik aningaasaliisartut inissisimalerneq. Taakku tamarmik pisimannginnamik. Suu. Kisianni akisunerulerluni innuttaasut inerisarneqarnertik innarlerneqarsimanerat inissiffiginikuunera qiviaraanni tamaat ila ajutoorujussuarnikuugami. Unaana eqqariasaariga tassunga tunngalaarami. Tunngaviusumik inatsisissaq. Aana tupinnalaartunga. Kommunit 19-iniit tallimanut allanngornikuuvoq. Suu. Sulilu malunnarluni eqqortoq nassaarinngilarput. Tassa. Isumaqatigiissinnaagunarpugut tamatta malinnaasut aamma una immaqa arlaannik allannguassaavoq. Ukua kommunerujussuit arlaannik suli aaqqitassartagarput. Oqarnianngilaat piissasut, ima oqanngilaat taamaaginnassasut, kisianni malunnartumik suli oqallisigineqarpoq arlaatigut nalimmassartoqassasoq. Kisianni maannakkut naalakkersuisut saqqummiuteqqammerpaannuna tamakkerlugu qanoq iliuusiami pilersaarut. Suu. Tassani nunaqarfiit, illoqarfiit taakkartorneqarunnaarput. Suu. Inoqarfiit. Taava eqqumiikkaluartumik Nuuk inoqarfik. Pingaarnersaat. Pingaarnersaat. Taava illoqarfiit anginerulaartut sisamat illoqarfiit pingaarnerit. Taava aatsaat pingajuattut illoqarfiit, inoqarfiit pingasunngorlugit tamarmik nunaqarfinni inissinneqarlutik. Suu. Kingullerpaat inoqarfiit 50 ataallugit inoqartut. Taakku nalilersortariaqaripput oqaasertalerneq nalunaarusiami. Eqqartorneqartorujussuupput. Nalilersortariaqarput. Aha, sunamitaava ila. Nalilersorniaraat. Kisianni tassa inerisaarnaveersaarnertigut una eqqartoqqileraat. Tassa taanna oqaasianeereerami. Qanoq ililluta oqartoqarsinnaagami illoqarfik pingaarnersaat. Nunatsinni illoqarfik pingaarnersaat. Maluginiarlugu anginersaajunngitsoq, inoqqortulerpaajunngitsoq pingaarnersaat. Suu. Naa naligiinnerujussuarmik oqariartuuteqarluni aaqqinniarneq. Sumi avannaata ila aalisakkanik pilersuinerujussuaq. Suu. Kujammut. Taanna pingaartuunngilaq aamma. Nuuk taama pingaartigisumik inissimassagaluarpa sineriamminngaanniit nunap innuttaavik bloktilskummik pissarsitittagaat inoqarfiit tamarmik ilannguttuaannarput taama pingaartigisumik inissimassagaluarnerluni. Kisitsisit qiviaraanni imatut taasinnaavarput. Bloktilskuddeqarata aqagu naalagaaffinngoraluarutta eqqugaasussaq illoqarfik annerpaaq tassaavoq Nuuk. Suu. Nuuk sineriak pilersorsinnaanngilaa. Suu. Nuuk aningaasanik annaasaqarfiuvoq annerpaaq. Tassami sineriamminngaanniit ila sineriak nammineq taama ingerlaannassapput, imaluunniit siuariarnerussapput. Siuariassapput. Nuuk ajornartorsiut. Aqutaajunnaassagamik qitiusumik. Suu. Ullumikkut ila inatsit soorlu piniarnermut inatsit. Ila aqunniarsarivagut qanoq inuussanersut. Tassa ilumut. Qanoq periuseqassanersut. Allaat, aallaaniarnermi ilinniaqqaarlutik aatsaat misilitsiqqaarlutik anguseqqaarlutik piniartunngorsinnaanngortileraluarpaat soorunami paragraf 19 peeraluaqilissuk. Suu. Kisianni uani sanaartorneq siammarnissaa siumut siulittaasuttaalerami ila saamimmut sangunerunissami taakkartugaat. Uagut sanaartornissami siaakkagut inuusuttunut inissiat aningaasanut inatsimmut siumut taamani peqataanngilaq. Uagut angusagut maannakkut sanaartortussaapput. Maannakkut takkutiviginngilagut siammariniarluni oqaloriarluni Nuummut qanittukkut naalakkersuisunut inissianut Kalaallit Airportsi inissiaanut sananngitsoorsimagamik ilaanngitsoortissimagamik peqqinnissaqarfimmullu inissialioqqilerlutik 200 pallillugit inissianik sanalernerat sineriammut sananani qanoq isumaqarfigaajuk? Akisoreertigisoq inissaaleqeertigisoq Nuummi soorunami Nuummi aningaasanik atuleqqittugut. Tullia mittarfeqarfiit taamani eqqartoratsigit, Kalaallit Airports eqqartoratsigit, ingerlaannaq oqarput nammineq sulisumut isumagissavagut. Suu. Kisianni tassa taanna aamma mittarfeqarfiit aningaasalersornerani isertortumik. Suu. Taanaveersaarlugu maannakkut inissianik 200 tungaanut tunisipput. Tikkutsigu akikinnerulissaaq. Tassa. Hov, ukua kisianni akilersulaarsigit aamma. Sulisugut inissaqanngillat, nammineq sanassavagut akisuallaarput ikiulaartigut. Suu. Sineriammullu sineriammut aningaasaliinnginnaat inissianik qanoq isumaqarfigaajuk? Tupigisorujuuara imatut uanga takorlooraluarakku ila Siumut massakkut taannarluinnaq paaralugu inissisimallutik. Uagut naalakkersuisooqataaniitsinni isornartorsiuingaatsiaramik, timitalersorsinnaannginnikuusatik uagutsinnut aaqqitsikkusukkaluaramikkit. Suu. Kisiannili oqaloqatiginialeraangatsigillu oqaatiginnittarlutik. Tassami fase 2 taavarput aamma, suu, Tasiilami sanassaagut. Taava, suu, fase 2 aamma sanassaagut. Suu. Taava aamma fase 1-imi Upernavimmi fase 2 aamma aappaagu sanaqqissaaq aasami aallarteriarlutik. Qeqertarsuakkut, Nanortalikkut. Ila siunnerfigereernikkut saniatigut sanasoqannginnami. Hans Jonathansen ilumoorunarami. Sivitsoortarujoortaratsigit oqaloqatiginnikkut. Eqqartorniakasi suluni affaa tikinngilaat. Tassami soqutigisaq apeqqutaasarami ila sumiinnersut taanna. Suu. Aamma paasinarpoq. Uagut taakku sanaartukkat inissisimaffiat ila. Suu. Soqutigisarisoru siammarusukkatsigit. Suu. Tasiilami soorlu inissaaleqiffinut anginerpaarpaartaa maannakkut qujanartumik angunikuusaq aasaru Tasiilami inuusuttunut inissiat sananeqassapput. Kisianni suli tulleqaraluaramik isumaqatigiissuteqqipput, tassa, utoqqarnut inissiat naleqquttut, ilaqutariit naleqquttut, 95,5, tamakku aamma peqataassasut. Taakkunuku peqataannginnerat angujartorusaaraluaripput, suu, timitalinngitsoorneqaqqilernerat uani qinigaaffimmi. Suu. Imaammi ingerlaqqilaarlugu ukua tulliit pingasut ataqatigiilaarami. Tassa piginnittuunermut politikki. Taavalu taanna atsioqatigiissutaasoq. Taavalu suliffeqarfissuatigut ilaat amigartoortut suli tisernaassatillugu. Suliffeqarfissuat ilaat innuttaasut kaasarfiini aallerusaarnerat iliuuseqarfiginagillu. Ila taamani uagut atsioqataannata, niarnata, aalajangeratta. Eqqartungaatsiarsimavarput, soormi peqataaginnarutta. Soormi atsioqataaginnarutta. Oqarluartaarutinut ilaaginnarutta. Tassami peqataavugut naggatissaat tikillugu. Naggatissaat tikillugu oqaloqatigiinnermut peqataavugut. Kisianni tassa uani takussaanngunarami sooq atsioqataannginnersugut. Royal Arctic Line kisermaassisoq amigartoorujussuartoq. Suliffeqarfik allaasuuppat pigineqartoq privatinik akuersaarneqarnavianngikkaluarpoq ingerlaannarnissaa soorlu susoqarsimanngitsoq. Imaluunniit akerlianik Royal Greenlandi. Suu. 300, 400 millioner tungaanut ingerlasumik sinneqartoortoq. Aalisakkat 20 procentimik akii qaffarujussuarsimasut nunarsuarmi tuniniarneqarnerat. Suu. Kisianni aalisartunut, 20 procent taanna aalisartunut tunngilaq. Tunniussaqarusunngitsoq nipisaat suaat inortuitillu aalisartorpassuit ukiumut toqqortigassaminnik aalisarisorujussuukkaluartut. Suu. 900 tonsinik qilaaliinnarpaat. Suu. Maannakkut peqartorujussuugaluarluni inissikkaluarluni aalisarpianngitsoorput. Suu. Kisianni aki appasinnerpaaffissaa aaqqiaginngissutigorujussuaqqaarlugu kingusinaarujussuarluta aatsaat aallartipput. Taavalu Tusass. Tusass taamannaana sinneqartoortoq. Taamaarsuaq sinneqartooraluarluni attartuisariaqarluni piginnittuni aningaasanik tunniussisussaammat. Kisianni aamma nuannersua nuanniitsua. Ukiunnguaq qulit kingulliit milliard affaa sinnerlugit milliardit tungaanut danskersimut tunniuppaat. Suu. Mittarfimmut tunngarlutik. Ja. Pensionisiat katersaat akileraartinneqartaleriasaarput nuunneqarnerat ilutigalugit. 423 millioner. Suu. Isertitsisutaavoq mittarfimmut tupput. Aamma mittarfimmut. Suut tamaasa akissaqartinnagillu oqalulluta. Utoqqaat akissaqartinngilagut. Suu. Taavalu immaqa tupiginerpaasara ila oqarluartaarutaangaarmat una piginnittuunermut politikki. Tusass nammineq nalunaarutigivaa sinneqartooramik soorlu meeqqanut mobilinut atuisussat nutaat sanasimagamikku isertitarnerulersimallutik. Tanngassimaarutigigaat meeqqat aningaasarsiorfigalugit. Tassami 700 millioner sinnerlugit sinneqartoorput. Aamma meerarpassuit mobileqarnerani attaveqarnerani takussutissaavoq inuit 56.000-innaagaluarlutik attaveqaatit 60.000-inngooq pigivaat. Suu. Tassa inuit ilaat marlunnik attaveqaateqarput, atortorissaaruteqarput. Tassami ilaqutariitsinni sisamaavugut tamatta sisamaalluta attaveqaateqarput. Suu. Kisianni aamma internetsimut ilanngukkaanni tallimaapput taava ilaa. Taanna. Tassa taamaammat 60.000-inut qaqisinnaasarpugut. Suu. Kisianni ila suli tikeqqikkatsigu taava aningaasivittut politikerit akileraartarneq ersinngitsoq. Suu. Atoramikku tassani. Akisunaarivallaarlutik. Suu. Taamaammat uagut piumasaqaatiginikuusat annerpaat ilaa tassa atuisunik, atuisut kaasarfiini aallarunnaarlutik akikinnerpaamik pitsaanerpaamik ujartuisalissaaq. Tassami akileraarut qaavatigut akileraarut. Aamma KNI-kkut aamma taama ingerlapput. Aamma taamatoqqi. Nioqqutissat pisiniarfinni pisiassagut taamatoqqeqqissaaruni aamma akisunaaralutik ingerlariaaserput tassa taanna nalimmassarusukkaluaripput. Suu. Aamma maffigineqaraluarpoq akornatigut kusassalaarluni naalakkersuisut taama piumasaqartalissasut allattukassaagaluarpaat. Suu. Tusaalaartukassaagaluarput kisianni naalakkersuisunngooq periusissiorumaarput uagut nalusatsinnik kisianni tsiussaarput periusissami pisinnaatissami tunissagipput. Tassanilu ila una uanga taava pigiga atsioqatigiipput kisianni Demokraatit ipigaq inersuarmi naalakkersuisut siulittaasuat apersorlugu qanoruna pisoqartoq susoqarniarpa. Suu. Atsiorsinnarlutik pisinnaatitsit tunniuteriarlugu. Ila pisinnaatitsit tunniuteriarlugu apersulerput tupinnanngitsumik. Suu. Uanga taanna paasilluarsinnaavara. Suu. Atsioqataasimasussaanngikkaluartugut tamakku apeqqutiginut qaqqaarsimasussaagaluaraat. Taavalu. Kisianni aamma. Ja. Arm's length principi uani fiinerpaajuarput ila. Taamaappoq. Tassa politikkimi akuleruffigineqaqqittussaanngitsumik imaqartumik atsiorami aamma. Tassa. Suu. Nammineq piumasassinnik ingerlassaasi. Suu. Nunaqarfinni qerititsiviit nutaanngilisut karsit tallimakkaaginnarlugit saarulleqarfissuarmik tunisisassaasi tulleriiaartut, tunisissuseq uffalu IOK-mut tunioraangajalersugut. Suu. Aalisarnaveersaartitsineq, sunaveersaartitsineq. Tassa taanna inuerusaaneq. Inuerusaaneq, ingerlanneqartillugu uagut, taamatut nunaqarfiit ilanngullugit nunarput tamaat kivitseqataasussanngorlugu aningaasaliisoqarnianngippat taanna qulakkeersinnaanngikkutsigu pisinnaatissatut tunniunnavianngilarput. Taavalu ila ersarinnerpaamik aamma taasinnaavara pisinnaatitsi tunniunneqareeraluarpoq naalakkersuisunut ataatsimeersuartitseqattaarpoq iliuuseqarnatillu. Suu. Tassami Upernaviup eqqaani, Upernavimmiut aamma suliniuteqartut assigiinngitsut sunniuteqarlutik tunitsivikassaat qerigasoortitsiviit naleqqussarneqarput. Suu. Siornatigut 300 tonsiusimasut 600 tonsinut allanut qaffasinnerusunik isseqattaarput. Kisianni Uummannarmiut, Ukkusissarmiut, Ikerasammiut, ukiullaraangat ulikkaartoraangama snescooterinik suli qangatuut assartuipput. Suu. Qerititsiveqarnikkut aaqqeriaannaat, aalisagaqarfissuit, aalisartut aalisarusukkaluartut, innarlerneqartartut inissisimapput. Sineriak tamaat tassa taamaakkami. Suu. Nunaqarfiit inerisarneqarnaveersaaramik, illit taava inuerusarneqarniarsarigamik. Suu. Tassami inuppassuit immaqa aamma ernumassutiginikuusaat uanga siulittaasunngorama, Nuummi najugaqarlunga, nuuttussaavunga massakkut kisianni, Nuummi najugaqarlunga sineriak soqutigissavara. Immaqa 18-imi malinnaavallaarsimanngimmata aamma taamani, aamma tupinnanngilaq. Suu. Kisianni uannut pingaarnerpaaq tassaagami uanga oqaasiinnartigunngitsoq naligiinnerulernissaq eqqartortarikku. Nalunngilara partiit anginersat massakkut imminut erfalasulersaarniarsariartut inuit pisinnaatitaaffii, nunap inoqqaavi pisinnaatitaaffii, naligiinnerulernissaq. Kisiannili tigussaasunik tikikkaangamikkit timitalersuisinnaanatik. Tassami amerlasuut illit paatsoorujussuartut, aamma aallaqqaammut paatsuulaartartut inissittarnikuuvunga. Taanna misoqatigissanngilara. Liberaliusorujussuuninnut, ilaanni taakkartorneqartarnerit uanga paasisinnaalluarpara. Tassami illit nunaqarfimmiut namminiilernissaat kissaatigigakku. Suu. Pisuussutinik ulikkaangaarmata sakkussanik pitsaasunik inerisarneqartuuppat nammineq napatikkusuttut, nammineq ingaarsiorusutut liberalit eqqarsartariaatsiniippoq. Suu. Socialistit qitiusumik katersuiniarlugit ikioqattaarlugit, suu, aalisarnaveersaarteriarlugit piliagassaanik tuninaveersaarlugit ukiukkut ikiorsiissutinik tunisarlugit, taama noqqaagaluarpugut ukioq manna, kisianni taanna qimakkusullugu ila inissikkusuttarnerit. Hansi ila pissutsit piviusut aallaavigalugit aaqqissuussillaqqittuuvoq, kisianni illit ataqatigiissillugit tamaasa inerisarneqarnissaat takorluuisarnerit nunaqarfinnut iluatinnartorujussuugami. Taamaammat aallaqqaammut nalornissutigilaqalaarnikuusutit malugisarpaat kisianni maannakkut soorluuna toqqissiartortut. Suu. Tassami tunngaviatigut ila malunnartarami uanga pingaarnersiuvoq soorlu Saattut tikeqqilaassagukku. Ammaannarami umiarsualivia. Sikut, suut, anori. Suu. Tamaviaat tassani ammaannarami. Ila uani sanalaaraanni, imaasilaaraanni aaqqinnarsinnaasoq. Suu. Millioni qassimininnguit atoraanni. Kisiannili Saattut Avannaata Kommuniani imminut akilersinnaasutut inissilluarsimasoq. Tassa isertitaqangaatsiaramik aalisarnikkut. Suu. Skatseertaramik, skatseerutit tapiissutiniit annertunerupput Saattuni taamani. Suu. Kisiannili tapiissutinik pisinnaanatik aaqqiinissamut umiarsualivimmut qulakkeerniarluni ila umiatsiat assigisaallu ima innarlinnginnissaat sikunik. Tassami quliffikassaaq pujorfiat aserorsimammat ukiorpassuit. Suu. Inissimasut ilaasortanngorama angutiltaarama aatsaat qaqittaarlugit iluarsivai. Suu. Inummut kuserusaartumik taava aserulersoq. Nunaqarfippassuarni tamakku atuukkami ila aaqqiilaaraanni aningaasat atulaarlugit nunaqarfimmiut aningaasarsiornerat kivitsisinnaasut. Suu. Taama tassani sumi aningaasarsiut taasinnaanersut nuna tamakkerlumi pilersaarummi ila pisariaqaraluartut. Maannakkut 200-nik inoqarnersut taakkartorlugit inissittarnerit ilungersunalaartorujussuupput. Fari, takoqqissaavillugu apeqqutit qivialaartarlugit ilumoortukassaagut naammassipallalaartami ukulannga. Immaqa pingaarnersiulaaginnarani uani kingulliit marluk tigulaassuaq aqqumiut suli kalaaliunnginnerani aamma taanna tikilaaraluarpoq. Naluara taanna piffissaajaatigissaleripput taava aatsaat takulinnginnatsigu. Kisianni aqqumiut apersuutigillattaartaramikku aamma puigorpisiuk naamik puigunngilluasarparput. Naalakkersuisut siulittaasunik aamma apeqqutigineqaraluarpoq. Royal Greenlandip siorna pisortat pigisaannut siulersuisuuneq anngunneqarlugu oqarami ataatsimeersuarnermi. Suu, suu. Piaartumik aaqqinneqassasoq. Maannakkut ataatsimeersuaqqikkamik eqqaaneqarnanilu. Aaqqinnikkuunanilu. Tassa uagut tassani qanoq aamma pingaaruteqartigiluta inissisimanerput pernarseqqipparput. Suu. Kisianni akissuteqarpoq pilersaarusiorpunngooq, sulippunngooq, ulapputeqarpunngooq siunissami qanittumi tutsaqarumaarput. Suu. Inussiarnersumik angussaa. Taava una kingulleq imatut immaqa takisuuliutigivallarnermut kisianni oqaasertalilaarusukkakku aamma una Folketingimi oqaatsit atorneqartut allannikuuara. Tusagassiortut uanga ullumi apersorusullunga nalunaarnikuugaluarami aamma. Taava peqataatinnanga inissipput aqagooq Danmarkimi aallakaatissavaat apersuisimasut, Folketingimi nunatsinni qinikkat marluk taavalu qallunaarpassuit. Immaqa amerlanerit tupassapput politikkikkut uagut Folketingimiititaqaraluarutta Qanoq ingerlasimassagaluarnersoq. Tassa assersuutigalugu Hans Enoksen sassaraluarpoq, qinigaanngitsoorpoq, ajunngilaq. Kisianni kalaallisut oqalulluni takununnarsimasuuppat, ila aalassatsitsigaatsiassagaluarpoq, taamanimi aalassatsitsivoq sassarmat. Tassami piareersarfigisimassagaluarpaa, taava ilumuissoravit piareersarsimassagaluaramik taava nalunngitsuugunik qinigaavoq, kalaallisut oqaluttarpoq, taava piareersassavarput. Suu. Tassa uagut taama piareersimatigaagut kalaallisut oqaatsigut takanani illersussallugit takutinniarlugu ullutsinni suna kalaallisut oqaatsit atortarneraat. Tassami taava sassarmat nalilersornikuuarput. Tassami. Suu. Ila allaammi eqqarsarluta qanoq ineqassava Danmarki sinnerlugu Hans Enoksen Folketingimut iseriasaassagaluarpat. Suu. Taanna nuannertumik aamma soorunami eqqartulaarparput. Suu. Kisianni una immaqa pingaarnertut uunga taarusukkakku uagut Naleqqamiit nunat allat qanoq oqaluttassanersut akuuffiginissaat tulluarsorujuallaanngilarput. Tassami uagut oqartaratta nunat allat uagutsinnut akuuniarpallaarput suniarnitsinnut. Immaqa taamatukaanni nipilerlugu tamakku ajunngilaa. Kisiannimi uanga tassa tupigilaartarigaara Folketingimi susoqarnera nunatsinnut, susoqarniarneranut isigineqartarnera. Soorlu maannakkut Issittumit isumaqatigiinniartut ingerlapput. Ila. Suu. Susassarigalugu tasamani. Susassarigalugu naalakkersuisuttaani suliassaat. Tassami Folketingimi ilaasortat marluk nunatsinni qinigaanikut Danmarki sinnerlugu Folketingimi. Suu. Taamaammat nunarput sinnerlugu nunani allani politikkimi isumaqatigiinniartussaanngillat. Taavalu partiimi qinigaallutik. Suu. Partiitit sinnerlugu Danmarki sinnerlugu. Tassa Folketingimi inatsisitigut allaqqavoq. Folketingi Danmark sinnerlugu sulisarpoq. Tassami. Taavalu atsioqatigiinnikkullutik 2009-mi Kalaallit Nunaat sinnerlugu Naalakkersuisut Inatsisartut sulisarput. Suu. Ila eqqumiilaartorujuugami taava ilumoorputit isumaqatigiinniartarnerat. Uanga nunarput pillugu. Uanga Danmarkimi qallunaatut kalaallisullu oqaluttoqassanersoq ajornartorsiutitut isiginngilara. Suu. Kisianni takutitsivoq aamma qanoq imaannaanngitsigisoq kalaallit oqaasii. Suu. Nutserisoqanngillat aamma tupaallatsippai. Kisianni tupaallatsinerami sunaana siunertaasoq qanoq aaqqinneqassasoq uanga pingaarnerutippara nunatsinni kalaallit oqaasii pingaarnerusutut inissisimalernissaat oqaasiinnaanngitsoq. Suu. Inatsimmi allaqqavoq. Oqaluttortunga inatsimmi allaqqaannanngilaq namminersornermi inatsimmi. Aamma naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaanni allaqqavoq. Suu. Anguni pingaartissagaat, kisianni timitaqarpaat, timitalersorpaat. Naa. Taamaammat timitalersuineq taanna ila annertunerusumik ingerlattaaq, Savalimmiormiut allaffissornermi nammineq oqaatsit tamaat atorlugit ingerlasinnaappata uanga sapissavat, isumaliorpit qallunaat atorsinnaajunnaaratsigu oqaasii atorlugit ingerlalluta nunarput ajulisuussasoq. Naamik, tassa amerlanerit una paatsoortarunaramik pisortatigoortumik oqaatsigut atuleraluarpata. Nutserisarunnaaraluarput makkua pappiliarpassuit marloriaatinngortarunnaaraluarutsigit. Taava oqallinneq inatsisiliornerup aqqutaa suli inatsit piviusunngortinnagu qallunaatut oqaluttunik aamma peqataaffigineqarsinnaavoq qanorsuarluunniit. Kisianni kalaallit oqaasiit ataaviullugit ingerlalissagaluarami. Taava taakku nutserunneqartarsiapput uagut aallaavigaluta. Taakku pisariaqartitat aallaavigalugit. Taakku. Tassa imatut paasariaqartillugu sulisuuguit paasisinnaallutik kalaallisut. Suu. Taava nutsertittariaqarpoq illit. Suu, tassa. Malinnaaniaruit. Kisianni illit suliat uagutsinnut nutsertinnissaanik uagut pisussaaffeqanngilagut qulakkeernissaat. Suu. Killormullu. Kisianni siunnersortillu atorsinnaaguttoorput. Tassami taanna aperisarlugit. Aamma nakorsat allallu ila. Suu. Nutserunneqartarnissaat. Suu. Nakorsaq oqartarami ila kalaallit ilaasa torrallallugu oqaasertalertarpaat. Nutserisumik pisariaqartitsiviit. Nakorsaq ila aperisoq taava oqarfigisarsimavoq naamik illit nakorsaq, Kalaallit Nunaanniikkagut nutserisumik pisariaqartitsivusi. Suu. Tassa taanna oqaasiinnaanngitsumik uagut 18-imili qinigaagatta kalaallisuinnaq ingerlasimanerput akisunaalaarparput aamma. Tusagassiortunut maannakkut ilanngunneqarneq ajorpugut qallunaatut oqalorusunnginnatta. Suu. Nassiussuerusunnginnatta. Allaammi illuatungiliuttut partiinik anginersaalluta taaneqarneq ajorpugut illuatungiliuttut. Suu. Demokraatit taaneqartarput. Tassa taanna malunnarpoq. Illuatungiliuttut. Suu. Kisianni allaat aamma taakku qallunaatut oqaluttarami qallunaatut nassiussuisarami. Kisianni allaat Atassutluunniit ilaatinneqarneq ajorput tassani. Tassa aamma qallunaatut aamma oqalunnginnerugami. Kisiannimi isumarluni blå blokiusut. Tassami. Tassami akeqarpoq kalaallisuinnaq ingerlatsinerput. Suu. Aamma taanna innuttaasunut neqqarillugu oqaatigissavarput. Suu. Qujagusaarluta pisuugutta qallunaatut nutsertarlugit ila akissaqartikkaluarparput. Suu. Aamma saqqummilaarnerunissatsinnut iluaqutaanerussagaluarpoq. Kisianni toqqarsimavarput kalaallisut oqaasii pingaartikkatsigit kalaallisuinnaq ingerlatsilluta piniaratta. Kisianni Inatsisartunut siunnersuut tunniunniarutsigit pinngitsaalisaasarpugut qallunaatut nutsersimanngippat tiguneqarsinnaanngitsut. Nutserteqqaartariaqartarpagut. Kisianni apeqqutaagunarpoq aamma kikkut qanoq pinersut. Uanga assersuutitut ikinnerussuteqarnermut oqaaseqaat sanaqqammivarput Atassullu. Nalera Atassullu ataatsimut oqaaseqarami aatsitassanut inatsimmut ersarlunera ilutigalugu aatsitassarsiorunnaarnissaq aarleqqutigipput. Kalaallisuinnaq suliarivarput tunniullugulu. Taanna imaannaanngilaartunngorsinnaavoq uanga siunissami qanittumi saqqummiuakkannut tunngasumik. Kisianni tupinnalaaq tassani ajornanngitsoq. Suu. Tassami ilaatigut ataatsimiititaliat taamatut eqaannerusumik aaqqiisarput. Kisianni allanik aamma inissisimasoqartarpoq. Suu. Nå. Ukorsinnguina uagut immaqa immitsinnut oqaluukkunnaalaarluta. Piffissaliiniarsarilaarsinnaagaluarpugut. Ila. Aammaluunniimmi. Kisianni tassa unnummut saqqummiussagut unneqqaralluta nalilersorsimavarput amerlanaanngajassimagipput. Suu. Apeqqutini aasiit qiviangajattut kisianni qulequttat aalajangersimasut tassa taava misiligutaavoq. Aamma malunnarpoq ilaasa qasunarigaat. Suu. Taamaammat ammanerusumik apeqqutit aallaavigalugit ingerlasarnerput ilaasa sungiusimagaangamikkit qulequtaliilluta saqqummiinerput ippinnartinneqalaarpoq. Suu. Tassa aamma eqqaamaniarsarusukkatsigit oqaluuserinikuusarpassuagut. Suu. Kisianni tassa ajunngilaq. Imatut taalaassavara utimut ujarlernanga. Immaqa apererusuttut maannakkut apeqqutit aallaavigalugit nuisartut maannakkut ila. Suu. Imaassinnaagami eqqartukkatsinni akineqarsimasut. Suu. Utaqqisasut muusimik kanunga aallilaarlugu. Aluukkut. Tusaasinnaagunaraaminnga suli. Taava Sivert ila Lennart, Savalimmiormiut, suliartortarput kalaallit nutserisussanik isumalluuteqarlutik, nutserisarneq upperisartortaraluaratsigu akeqanngitsumik ingerlajuarpoq. Tassa taanna ila akissarsiakinnerullutik inissisimaannartanngillat. Kisianni aamma nutserisuusarput. Akissarsiaqarluni nutserisartoraluarpalluunniit nutserussat taakku nunatsinni suliartortut. Taama inissisimaffigisarnerat soqutiginaateqartorujussuuvoq ila. Taamaammat uanga nunatsinni Savalimmiuninngaanniit suliartortartut ingammik aqummiut kalaallinik taarsernissaat kissaatigigaluaripput. Taava kalaallisut umiarsuarmi ingerlatsisoqartassaaq. Kisianni ataasiakkaamik oqaatigisarpaat kalaallinngooq qaqigaangami suliartunngitsooqqittarnerat imaluunniit isumaqatigiissuteqarfigiuminaannerat ataasiakkaannguit peqqutigiinnarlugit kalaallit tunniussimasorpassuit tamarmik ilanngullugit taamatut pillarneqartarnerat naamik uanga akuerisinnaanngilluinnaq naqeqqissaarpara. Ilinniakkatigut qaffasissumi inissisimapput maannakkut piffissanngorpoq aaqqiiffiginissaat. Tassa taanna toortaatigeqattaagarput naalakkersuisuni. Maannakkut Savalimmiormiut maannakkut ataatsimiititaliani arlaqalaalerput atorfinittatta sulisut. Eqqarsartariaaseq aamma allaanerulaartut maluginiarpakka ammanerusut uagut eqqartortakkatsinnut. Suu. Qallunaatut soorunami ingerlasorujuupput, qallunaatut allattarput, pikkorissorujuupput, qallunaanilluunniit ilaa allaqqinnerupput. Suu. Kisianni ajornartorsiutaanngilaq. Kisianni Savalimmiormiut kalaallisut nutserunneqartarnerat taanna kisimi tassani atuutinnginnama aamma politiit atortorujussuugaat. Politeerpassuit soqaaqqittarput freeraluarlutik. Qallunaat politiiusut illoqarfimmi pissarsiarineqarput illit oqaluussinnaanngilakkit, oqaluunnianngilakkit. Politiit kalaallit nalunngisaq oqaluunniarpara fregassatut nutseritillugu sianerfigalugu pisaqattaartarpaat urusiaappat sinnerusut. Suu. Just, taanna ajornartorsiut Savalimmiormiunut kisimi tunnganngilaq kisianni inuiaqatigiinni tamaat ataatsimut inissisimaffiuvoq. Napparsimavinni peqqinnissaqarfiup iluani tapinnguamik tunilaalaarminerlugit tamanna aaqqinneqartarpoq. Meeqqat atuarfianni sumiiffippassuarni aamma taanna ajornartorsiutaanikuuvoq kisianni ilinniartitsisut amerliartornerat ilutigalugit annikilliartorpoq. Hans Jonathansen allappoq tunngaviusumik inatsisissaq soqutiginaateqarpoq eqqartorneqarnissaa. Uanga tassani ima aallaqqaasiutigalugu taapallalaassavara ilumoortortalerujussuuvoq soqutiginaateqaraluarnera innuttaasut peqataatinneqarsimasuuppata aallaqqaammulli. Una tunngavigalugu Massakkut saqqummiussaq isumaliutissiissutitut immaqa taalluguluunniit pisinnaasoq. Taanna malunnartumik imaattuugami. Aana Jensip takutilaassavaa, uanga immaqa. Imarisaa qulequtai. Ila kusanartorujunngorlugu atuakkiaralugu saqqummiunneqarpoq. Tupinnalaartua uagut eqqarsarsimagaluaratta, immaqa illuatungaani qallunaatut, illuatungaani kalaallisut marlunnik oqaatsinik saqqummiunneqarniarpat. Kisianni sooq qallunaatut? Tulliatut politikkerfigalugu inissisimaffigiusoq malunnartorujorujorujuuvoq. Sualummillu partiit anginerit marluk tassani aatsitassarsiornaveersaartitsinianngingaaramik, pinngortitaq uteqattaarneqartorujuuvoq. Tassa imatut paasisaqartillugu tunngaviusumik inatsit ima siammasitsigisussaagaluarpoq suut pisinnaatitaaffiginiarnerigut nunatsinni, suut qulakkeerniarnerigut qanoq oqassuunga minnerpaaffilertutullusooq inissitassaagaluarpoq. Kisianni ulluinnarni atugassanik imaqarpoq. Uanga paragraffi taanikuuakka 30 missaani peeraluarpata ajoqutaanavianngilaq. Inuit pisinnaatitaaffii, meeqqat pisinnaatitaaffii, suarsuppassuit ilanngussorneqarnikuupput, pisariaqanngivissut tunngaviusumik inatsisissami allaqqasut. Allamioq aperinerarami KNR-imiugunarpoq oqarsimavoq aamma mutiusorujuuvoq. Mutiusussaanngilaq tunngaviusumik inatsisissaq. Ima pikkunaatsigisussaavoq kialluunniit atuaruniuk paasisinnaallugu imarisaa. Una mutiugaarmat juristit allaat tamakkiisumik naluaat qanoq isumaqarnersoq. Taamaammat ilumuuippoq soqutiginaateqarsinnaagaluarpoq kisianni isumaliutissiissut ajoraluartumik ima inunnik aallaaveqanngitsigaaq politikeriinnavissuit uani sunniisimanerit allaalluunniimmi ilai politikeriusimasut uani ataatsimiititaliamut aggersakkatut inissisimanerminni malunnartumik sunniisimanerat inissisimavoq. Tassa naatsumik oqaatigalugu inuiaat kalaallit tunngaviusumik inatsisissaat inuit isumasiornagit, suu, paasitsiniaanerusumik ingerlanneqartarluni inissiffiuvoq inunninngaanniit immersuineq aallaaviunerunani. Ila allaammi una qivialaaraanni kapitali 5 oqaatsit. Soorunami taava qallunaatut aamma allannikuusoq. Kalaallit oqaasii pingaartillugillu qallunaatullu allallugu. Suu. Ila oqarluartaarutitut taarusupparaluunniit immaqa qullersaaniit imaattoq suliaasimasoq. Tassami uanga maluginiartarpara maannakkut Siumukkut qallunaat EU unionianut, qallunaat unionianut naalagaaffeqatigiittut naalagaaffinngorluta inissinnissarput siunissami takorluulersimagaanni nammineq naalagaaffiulluta inissinnata. Nunarsuarmioqataalluta. Pituttoqqilluta allatut. Tassami tassunga ingerlalersoq soorunami ataatsimeersuarnermi suli toqqammavissinngilaat. Suu. Kisianni Siumut inuusukkaartaasa taanna saqqummilaarutigisorujussuugaat, aarlerinalaartoq malugisarpara. Danmarkimut attuumaneq. Immaqa Amerika ataatsimoornerat ila statit taanna qiviarnagit kisianni EU unionit inissisimasarnera taanna uanga maluginiarpara inissiffiusoq. Aamma soqutiginaateqassaaq siunissami saqqummiutissaneraat. Kisianni uagut allaassutigivarput ilaa una aallaavigalugit naalagaaffinngorusukkatta. Suu. Fari. SMS-erfigilaarlugu sianerumaarpunga. Qamaniassagakku normua tammariasaannginniassammat. Taava ammut ingerlalaarutta. Ai. Tulleriiaatingaatsialaaramik. Ila. Nak. Kuno Kleist. Sorleq tigussanerparput. Una Kuno Kleist allatut toqqaannaq akiuminaalaaramik. Suu. Ma tunngavilersorluarsinnaaleruma uterfigineqarsinnaammat. Soorlu danskit sakkutuut, danskit sakkutuut inaataanni inissisinnaasarput husleje appasittoq. Periarfissaasarluni. Ja, kisianni tassani immaqa ulorianalaartut tassa nappaatitut immaqa taasinnaasarput sooruna nammineq illoqartikkusunngikkigut innuttaasugut. Tassunga nuuttoortaratta ilaatigut. Suu. Soorlu illit massakkut umiartortuuguit Jensi, aqaguulu umiartortartuujunnaaruit, taava tassanngaanniit immaqa inisilaassaatit. Suu. Imaluunniit atorfinni atasumik suliffeqaruit allamik misilerusukkaluarlutit inissamik tunisinnaanngippat suliffinnut piluttorsimavutit. Suu. Tassa taanna aqqutissiorusukkaluarpoq uagut suli ajoraluartumik partiit allat ilalinngilaat taanna innuttaasunit pisariaqartitsinngitsut pisortanit tapersersorneqarnissaminnik soorlu utoqqaat innarluutillit ilaalu ilanngullugit. Suu. Taakku paaralugit soorunami inuiaqatigiittut kivinnissaat qulakkeerlugit. Tassa sinneri pituttungaannginnerusumik nammineq. Sumi liberaliulaarpugut tassani. Tassa aamma taanna, suu. Pituttorsimannginneq. Suu. Pituttorsimaneq qanoq iliuuseqarsinnaaneq. Nunaqarfinniikkaluaruit, illoqarfik mikinerniikkaluaruit. Arlaanni aalajangerisaarussi illoqarfissuarmi suliartorlusi misiliiniarlusi. Suu. Illorsi pigiussiuk nammineq attartorteriarlutit uterfigisinnaassavarsi. Suu. Akilersorsimagaluarpalluunniit affaat tikikkaluarluta allamik misiliilaarnissinni attartortinnerani akilersuisinnaaneq. Suu. Aqqutissiuuttariaqartoq isumaqarpoq maannakkut aporfilersorneqarpoq taamaaliorsinnaanerat allaat. Suu. Ila inuit qilersorneqarnerat, pisortanit aqunneqarnerat. Suu. Annikinnerusumik taamaammat uagut aamma oqarnikuusugut. Qallunaat Nunaat inissiarsuit tunniunnikuusaat inunnut tunniunniartigit. Suu. Oqarpunga aallaqqaammut ikaarsaarnermut ukiut 30 najorsimappassuk ingerlaannaq ajornaquteqanngitsumik taakku aallarniutiginiartigit. Taava illut nalilertut tigusartik nutarteriarlugu husleje aappassaaq ukiuni 20 akilersugassanngorlugu atortinneqassapput. Suu. Husleje akilersorusaarlugu nalinga annertusiartortoq nammineq pigiartussavaat attartuisimanermini nammineq pigalugu. Suu. Taava Europami nuulaarusukkuni nuuriartut attartortitsiarsinnaavaat. Suu. Ila suut pituttortarpagut taamaaliorsinnaannarnissaat. Tassami toqqaannaq taagaanni ila sooruna INI A/S nunaqarfinni illuutilik. Suu. Pisariaqanngilaq. Tassami pisortat naalaganngorlugit taama inissittarnerat inuiaqatigiit aningaasarsiorfinngorlugit inissittarnerat aserfallatsaaliingajallu aningaasanik taamannaanik isaatitsillutik pisortai kisianni direktøri ilaa sisamanngortalerpoq selskab ataatsip. Suu. Økonomi direktørilersorlutik tamaat orusiakkaat inissillutik inuuniapiloortut atuisui. Suu. Uangaluunniit aammaluunniimmi uanga ataatsimeeqqittussaavugut. Ilaa. Unnummut immaqa halvanden time tamaanga. Suli ataatsimeersuarnerput aamma ingerlasussaagami ilaa. Suu. Imaattoq, immaqa apeqqutaasut tigoqqissinnaavarput apersornartunnguit. Suu. Qiviarpallaannginnatsigit. Pilutaq Lennart. Qulaaniittut, sunaana qulaaniikkaluartoq takunngitsoorunarigaanni. Ingerlareerami. Aap, pisortanit sulisut 11.500 anguaat. Tassa nunatsinni sulisinnaasut 41 procent pisortanit sulipput. Naalakkersuisut isumaqatigiissutigivaamma allaffissornerussuup appartinniarnissaa. Tassa taamaakkaluarpoq. Kisianni ajoraluartumik massakkumut killiffiuvoq, eqaallisaarusunngillat. Aalisarnermut inatsit tassuuna ingerlanavianngilaq. Piniarnermut inatsit takoreerparput allaffissortitsiniartoq. Allaat kalaallit nunaminni pisinnaatitaaffii ajornerulersillugit allamiunut sanilliullugit imatut paasisariaqartillugu allamiut maanga nunatsinni pigaangata nunani allani peroriartorsinnarlugit, aningaasaateqarlutik maanga nuuttarput kisianni nunatsinni peroriartortut piniartutut peroriartortut tassanngaannaq inatsiserpassuit inatsisaattunngortiffigisinnaallugit malittariaqalissavaat. Taamaammat allaffissorneq ajornanngitsuararsuarmik iliuuseqarfigineqarsinnaavoq siulleq uagut taakkartoreerparput. Tassa marloqiusamik allaffissorunnaarluta ullormiit ullormut suliarisinnaavarput. Danskit oqaasii atorunnaarlugit pisortat allaffissorneranni, suli qallunaat sulisoqassaaq qallunaat taamaakkaluarpat. Kisianni ukua pappiararpassuit suliarisartakkagut sukkanerujorujussuarmik suliarisalissagaluarpagut. Kisianni ilaarnaqutaa, politikerit namminneq aamma pisuulluta, maannakkut ilaa sulisoqarnikkut pisariaqartitsineq qaffasissorujussuuvoq paragraf 37-luunniit inertilernikuuaa angummassinnaajunnaarami. Taava Naalakkersuisut peqquneqartuaannarput misissuissasut, nalunaarusiussasut. Suu. Tassani allaqqajuaannarpoq sulisup ataatsip ukiumut nalinga, sulisut marluk ukiumut nalinga. Ila nammineq qaavatigut ilioraaginnavikkatta. Suu. Nammineq paasissutissat tamaasa pigereerlugit politikkimut aalajangersinnaannginnerup atorfinittut naliliisussanngorlugit politikkeqarniarsarineq qimallugu inissittuuppat aamma sipaarujorujussuarsinnaagaluarpoq. Tassami piaarlutik massakkut naalakkersuisooqatigiit Parisimik isumaqatigiissut aalajangiiffigineqarsaarpaat misissueqqinneq, nalunaarusioqqinneq, nalunaarusioqqinneq. Kisianni tupinnaraluartumik mittarfitoqarfinnut, mittarfissuarnut tunngasoq. Ja. Nalunaaruterparparujussuit. Ja. Milliardit taamani nalillit, taama oqaannaraanni, suu, ingasattajaaruppallaarunanngilaq ukiorpassuit ingerlasimanera millionerparujussuarmik akeqarput. Suu. Kisianni naalagileraat ataaserluunniit toqqammaviit atorneqanngilaq soorlu. Suu. Namminneq taama sanapput aalageriataaginnarput. Suu. Fiskerikommissionip suliakkiissutaa 10 millionimik atorfippassuarnik nalilik oorisiorfigineqaqisoq. 30 millionimik nalilik. Ukiut qassit. Ukiut qassit suliarisinnarluni suna saqqummerpa. Ila ilumoorputit, nalilersueqqittariaqarpugut, inornartumik qaffasippallaamik sulititsisarneq aningaasarparujussuarnik naleqartoq kikkut oorisioorutigivaat. Suu. Kalaallit. Immaqa naamik ilaa ingasattajaartumik oqassanngilaat naamik. Suu. Allat oorisiortippallaarpagut. Kalaallinik inuiaqatigiinnut uagut atugassaraluagut allaffissornermik ilumoorputit atorpallaarujussuarpagut. Uanga oqartarpunga inuutissarsiutit ilinniarfiit pingaarnersarivaat inuusuttuullunga takusalernikuusara allaffimmiunngoruit suliffissaaleqinngisaannassaatit. Suu. Allaffimmiut ilinniaruit suliffissaaleqinngisaannassaatit. Kisianni aalisartunngorusut maannakkut licensini unilaaruni, licensitaaqqissinnaanngilatit, ukiut ilaa 20 aalisarnikut uninngallatsiarama aalisartunngortikkusukkaluarluni licensitaarsinnaanngitsoq. Suu. 1929 akornanniit ukioqannginnavit licensitaaqqissinnnaanngilatit. Aali aningaasarsiutaasut nunatsinni. Nunatta kaaviiaartitsisua. Suu. Taamaammat ilumoorpoq allaffissorneq pingaarpallaarujussuartumik inissisimavoq. Qimanniarnissaa annernartorujussuuvoq, uanga kisianni taanna tassa oqaloqataaffigerusutaraluarpoq aaqqissuunnissaa oqaasiinnaanngitsumik. Tassami qiviaraanni Ilisimatusarfimmi ilinniarsinnaaneq annertunerpaaq allaffissorneq. Suu. Suu. Nå, ataatsimeeqatissaq takkuppoq. Ila. Ukorsinnguina, aap suli qulingiluanngoreerami ataatsimiiqatissaqarlunilu aamma suli sulingaat. Aqagu aamma sulisussaavunga aamma ataatsimiittussaavunga taamaammat. Unnummut tamaanga killikkallalaarluta neriorsutissavarput tulliani immaqa sukumiinnerusumik apeqqutinik tigooqqaalaarnerussalluta. Kisianni taava qulequtat malugivarput. Suu. Aallaaviuallarneq apeqqutit. Suu. Nuannarineqarnerusartut. Taamaappoq. Suu. Maria. Else Elise Marialu Pilutaq. Nice try. Mariap anaanaa pingasunik panerarpoq. Mariap. Paasiviuk? Suu. Nå, unnummut tamaanga killilluta Pilutap Mariap anaanaata eqqoriaatitsilaarnera akisinnaagussiuk, uanga eqqoriarunga Maria. Qujanaraasit. Unnummut qujanarsuaq tamassi, tamaanga killittariaqalerpugut. Inaarutaasumik arlaannik oqaasarniarpit? Naamik, qujanaq, neriuppugut, ilaasa qaffasippallaamik isigivaat, ila kisitsiserpassuit ilumoorami taakkartortakkagut, atuaqattaarnitsinni aallaaveqartut. Suu. Ilumoorami taamatut annikitsigisumik nassuiarnerat aallaaviga marlusorujussuugami tupinnanngitsumik paatsuungassutigeqalaarpoq kisianni aamma qularutiginngilara ilaasa takusinnaagaat sumik killiffeqarnersut. Suu. Kisianni aamma utikajaalequlaaraangatsigit paasissutissiaqattaarlugit qularutiginngilara ilisimasaqarnerulernissamik siunertaqarluta tunniuteqattaaripput. Suu. Atuarpassuit nammineq tigummiinnarusunnagit. Unneqqariinnartuununa, allat partiit atorusukkunikku ukua paasissutissat atorsinnaavaat. Qanorsuaq. Suu. Nå, unnummut qujanarsuaq. Ilumut. Tusaqqissaagut. Ajunngilaq.